Laengz zingh ninh mbuo, yangh jienv nyei guanh oc, mbuo mbaix piux se daaih ninh mbuo oc, laengz zingh mbuo longx haic. Laengz zingh oc. Gunv mbuo nor duqv deix hnyouv oc, dangh mbuo ziangx maaih nziaauc nyei ziangh hoc, ninh mbuo dorh mbuo nyanc nqemh nor, mbuo cingv wuov, yie sin saeng faaux daaih aengx borqv jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, gengh buatc mbuo yiem norm wuic duqv ziex nyungc nyei mueiz, duqv juangc jienv nyanc hnamv-hnamv, duqv juangc jienv jiu tong, duqv juangc jienv jatv, juangc jienv hmien nziaauc, jatv gau ga'sie mun nzengc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Maaih mienh ninh mbuo nzauh daaih, maaih dorngx guaax hnyouv nyauv hnyouv daaih, oix zuqc mingh cingv nyaanh camv-camv nyei janx zoux bun ninh mbuo jatv, jatv liuz nzuonx mingh bueix njormh baengh orn mi'aqv. Maaih mienh camv haic zoux gong hmuangx nzengc, ziangh norm วันอาทิตย์ zoux ziangx liuz วันเสาร์ วันอาทิตย์ dorh nyaanh mingh cingv janx nduov mbuo jatv, mingh cingv janx baaux nzung houc mbuo, mingh cingv janx zuqv lui-houx gaengv bun mbuo mangc, mingh cingv mingh maaiz diuv maaiz ndie hopv hopv huin liuz naaic, naaic zoux bun mbuo njien-youh orn-lorqc, nzuonx mingh aengx gauh kouv jiex. Mv baac mbuo daaih norm wuic mbuo duqv longx haic nyei. Mbuo duqv Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, mbuo duqv buangh mienh muoz-doic, mbuo duqv zipv siang-cong-mengh, mbuo aengx duqv jatv caux jienv duqv jorm njien-youh orn-lorqc naaic yietc ziex nyungc juangc jienv gengh longx haic. Naaiv nyungc nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz la'guaih haih maaih. Naaiv nyungc nyei qangx mbuo yaac mv zeiz zanc-zanc haih mbenc duqv. Yie gengh a'hneiv haic, ih hnyangx maaih gong-mienh camv gau yiem Taiv deic nyei, yiem Meiv Guoqv nyei, ziex norm, ziex guanh nyei gapv zunv mbenc naaiv norm wuic bun mbuo. Liuz aengx maaih mienh muoz siang-siang nyei bieqc daaih caux mbuo ndo wuov nyei zoux leiz-baaix ih aanx naaiv. Weic zuqc a'hnoi ninh mbuo oix daaih haic aqv, mv baac mv duqv daaih, ninh mbuo mbenc cing-jaa, za'naaic cing-jaa nyei hnoi doix zuqc mv norm wuic mingh. Cing-jaa ziangx liuz ndongc haaix go, ndaeqv daaih ndaeqv koiv nyei ninh mbuo aengx daaih, daaih taux duqv bieqc naaiv norm wuic, aengx ninh mbuo daaih taux daaih. Hnangv naaic mbuo aengx maaih mienh muoz-doic daaih caux jienv mbuo yiem naaiv hoc. Naaiv jiex mingh nyei mbuo hoqc taux nqa'haav laai wuov norm hoc-dauh. Nqa'haav laai wuov norm hoc-dauh se muoz, mbuo duqv hoqc taux yietc norm biauv. Ndo wuov nyei oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv se oix zuqc maaih biei nzangh fai biei yiemc gong. Maaih ndau benx gorn-ndoqv, maaih qorng benx caengx jienv norm biauv bun ninh wuonv nyei. Qorng yaac maaih qorng nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz, mbuo duqv juangc jienv hoqc, hoqc liuz aqv. Liuz aqv, a'ndorm yie yaac duqv gorngv taux da'faam yiemc wuonv nyei gorn-ndoqv yiem biauv se njongc. Njongc maaih gong-bou beu goux, njongc maaih gong-bou beu torngv. Liuz nqa'haav aanx naaiv benx nqa'haav setv mueiz nyei hoqc aqv. Yiem naaiv norm wuic mbuo hoqc nyei se benx nqa'haav laai wuov norm hoc-dauh aqv. Mbuo hoqc liuz naaiv mbuo ziangx aqv. Hoqc liuz naaiv ziangx liuz mbuo aengx mingh caux jienv mbuo mienh muoz-doic hoqc ninh mbuo dingc hnyouv daaih jiex wuom nyei leiz. Ziangx liuz naaic mbuo aengx gapv jienv hmien a'nziaauc, gapv jienv jiu tong. Mbuo juangc jienv hoqc lauh ninh kouv nyei, liuz mbuo cuotv deix qaqv hmien a'nziaauc jiu tong lorh haaix. Setv mueiz daaih nyei ih muonz mbuo nyei leiz-baaix se gong-bou gauh maaih camv. Mbuo maaih oix domh nzoih juangc jienv zipv mbuo nyei piux, dongh wuov mbuo oix maaih laengz ngaengc waac dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-mienh, dorng jienv mienh camv, laengz ngaengc waac bun mbuo nyei cai-doix nyei piux. Liuz mbuo yaac aengx maaih qangx bun mienh muoz-doic duqv cuotv daaih ndo wuov nyei fongc horc maengc bun Tin-Hungh, dongh mv gaengh duqv zipv goiv hnyouv sienx Tin-Hungh wuov deix, ih muonz mbuo aengx maaih qangx hnangv nor. Mbuo ih muonz nyei gong-bou se maaih ndaauv nyei camv nyei. Mv norm ziux fangx zorngh ninh, ndau wuov nyei, oix njormh nor mbuo bun ninh njormh hitv deix kuonx, hitv deix muangx mangc gaax mbuo haih nqamv duqv ninh nyie nor se, haih nqamv ninh nyie, gorngv ninh nyie nor, mienh muoz-doic, ndau wuov nyei haih mbienc se mangc ndau wuov zaaix bung, yie nyei zaaix bung nyei zeiv-linh. Gorngv mbuo ndau wuov mv mbienc se mangc mbuo nyei zeiv, da'feix norm hoc-dauh, mbuo nyei zeiv wuov yaac mbienc jienv bun mbuo nyei. Da'feix norm hoc-dauh yaac fih hnangv nyei dorh mbuo jangx taux, dorh mbuo jangx taux gorngv mbuo duqv juangc jienv hoqc buo nyungc jiex daaih. Nqa'haav laai nyungc se nguaaz, nguaaz nyei gong-bou se torngv mbiungc, torngv mba'hnoi, torngv borqc, za'gengh maaih borqc duih seix, maaih mbiungc njiec duih seix. Nguaaz yaac oix zuqc tengx torngv jienv. Se gorngv nguaaz mv zoux nguaaz nyei gong, duih mbiungc bun mbiungc fuix njiec biauv, zoux biauv ndorn, zoux biauv la'hlopv, zoux biauv waaic, zoux bun hmuangv doic mv kuh yiem. Naaiv yaac benx yietc nyungc jienv nyei gong-bou bun mbuo. Nguaaz se maaih ziex nzangh, maaih ziex nyungc, maaih ziex setv. Maaih deix ninh mbuo longc zang ga'sic gomv, maaih deix ninh mbuo longc ga'mbuong gomv, maaih deix ninh mbuo longc ziex nyungc nyei jaa-sic gomv. Maiv gunv ninh mbuo gomv nyei, longc haaix nyungc ga'naaiv gomv nguaaz, dongh wuov gomv biauv zaangc, ninh longc nguaaz gomv biauv se ninh oix gomv jienv bun duih mbiungc mv fuix njiec norm biauv, mv zoux bun norm biauv waaic. Maaih zinh nyaanh longx nyei mienh se haih longc nguaaz gauh hoz deix fai duqv gauh lauh deix. Mv baac se gorngv mbuo zinh nyaanh maiv nangc daaih, mbuo longc nyei gomv nyei nguaaz ninh ndau wuov longc mv duqv lauh nor, yaac mv benx haaix nyungc. Taux ziangh hoc yienc mbuo oix zuqc yienc, taux ziangh hoc tiuv mbuo oix zuqc tiuv. Mbuo ging hnyouv jienv mv dungx bun mbiungc liemh bieqc mbuo nyei biauv naaic jienv jiex. Se gorngv mbuo yiem hmuangv doic gu'nyuoz benx nguaaz nyei gong-bou, mbuo maiv liuc leiz nor, mbuo nyei hmuangv doic ziouc hei jienv hei jienv njiec. Yie oix dorh mbuo cou-cou nyei mangc taux siec yiemc gong-bou dongh wuov. Se gorngv mbuo oix bun hmuangv doic maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix bun hmuangv doic maaih wuonv nyei yietc nyeic nor, ndongc haaix zoqc mbuo oix zuqc maaih mv deix siec nyungc fai siec yiemc gorn-ndoqv. Aengx yiem mv norm wuic se mbuo mv duqv gorngv muonc taux mv deix yietc zungv nyei gorn-ndoqv. Weic ziangh hoc bun mbuo gaux mbu'ziex mbuo longc mbuo. Da'yietv norm gorn-ndoqv se oix zuqc maaih wuonv yiem sienx fim. Wuonv yiem sienx fim. Se gorngv mbuo nyei sienx fim hei, sienx fim maiv wuonv nor, nyungc-nyungc mbuo duqv wuonv daaih mv baac ninh wuonv maiv maaih yietc liuz. Yie zorqv norm nyungc zeiv bun mbuo. Wuov laanh mienh, ninh ndongc haaix guai, ndongc haaix henv, ndongc haaix nzueic, ndongc haaix maaih banh zeic, ninh maaih haaix nyungc yiem seix zaangc ndongc haaix longx, mv baac se gorngv ninh nyei hnyouv maiv wuonv nor, ninh nyei ziangh sin za'naaic maiv wuonv mi'aqv. Mbuo mouz laanh mienh maaih yietc nyungc zoux bun mbuo gamh nziex. Maaih deix gamh nziex hmuangx. Se gorngv yietv bieqc hmuangx nyei dorngx nor, ninh gamh nziex gauh sin zinx nzengc. Maaih deix mienh gamh nziex buatc naang. Yietv buatc naang nor, sin zinx gauh haiz mau haiz king wuov nyei. Maaih deix gamh nziex gaeng-biei, maaih deix gamh nziex dungz dorn gaeng, maaih deix gamh nziex gu'nyuoz, maaih ziex nyungc mbuo gamh nziex. ยกตัวอย่าง nor maah, ndau wuov nyei, gu'nyuoz naaic ninh pou-tong ninh hlo haic nyei nor se haih longc naaiv mv deix. Mv baac zungv lungh mbuo gu'juonh, mbuo buatc ninh, ninh haeqv mbuo liemh zeih sin mau nzengc maaih deix, za'naaic maiv haih dongz njangx wuov mingh yaac maaih. Ni, mbuo gauh hlo ninh mv zeiz? Aeqv, zeiz nyei. Mbuo gauh henv ninh mv zeiz? Aeqv, zeiz nyei. Mbuo haih mborqv duqv ninh daic nyei mv zeiz? Aeqv, zeiz nyei. Aeqv, zoux hnyouv buatc ninh hnangv za'naaic buoz-zaux mau king njangx wuov mingh, fai lorz jauv tiux duqv, lorz mv duqv dorngx nzueih nyei nyungc. Mbuo mouz laanh mienh maaih mbuo mau nyei dorngx, maaih mbuo gamh nziex nyei dorngx. Hnangv naaic, se gorngv mbuo mau nyei dorngx mbuo mv haih lorz za'eix daaih hingh mv jiex ninh nor, ninh za'naaic gunv jienv mbuo mi'aqv. Mbuo henv gau, longx gau, maaih banh zeic gau, mv baac diqv dien gu'nyuoz ga'naaiv faix gau, zieqv buatc hnangv hekv, mbuo biaux duqv oix nangh oix daic nyei. Hnangv wuov, zoih fin-saeng gorngv taux ninh gamh nziex dorn gaeng. Gamh nziex dorn gaeng, yie norm dorn gaeng hnangv. Ndau wuov nyei nyiex jienv ga'naaiv buix miev gau mv baac liemh zeih qaqv butv daaih, nquaqv jiez sin daaih mv longc haaix dauh ken. Mbuo oix zuqc wuonv yiem mbuo nyei sienx fim. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex, gamh nziex janx-daic, gamh nziex nda'maauh. Yie souv jienv naaiv taux mbuo gorngv waac, yie baac gamh nziex nda'maauh nyei lorqc. Se gorngv ndau wuov nyei nda'maauh yiem jienv naaiv nqa'haav nqaang lorngx jienv nzuih oix ngaatc yie, mv baac se gorngv yie mv buatc, yie mv hiuv duqv maaih nda'maauh yiem naaiv, naaic yie liemh hiuv duqv gamh nziex. Daaih naaiv caux mbuo gorngv waac zoux haaix nyungc yaac duqv, yie duqv gamh nziex. Mbuo yiem ndiev orv sui dingc loh, dangh nda'maauh ndau wuov ngaatc yie, mbuo tengx yie orv sui. Mv baac se gorngv yie maiv hiuv nor, yie liemh maiv gamh nziex. Zinh ndaangc hnoi domh mienh dorh yie benx fu'jueiv dorh yie mingh mbienx ninh mbuo. Diqv dien naaic yie faix gorngv yie haih zoux duqv haaix nyungc laeh, mv baac fu'jueiv naaic ninh mv hiuv duqv liuz ninh maiv gamh nziex. Liuz ninh caux jienv domh mienh mingh tengx domh mienh zungx daamv, domh mienh gamh nziex janx-daic, gamh nziex nda'maauh, gamh nziex ziex nyungc. Fu'jueiv mv hiuv duqv gan jienv domh mienh mingh aqv, mv hiuv duqv gamh nziex. Fu'jueiv nyei sienx fim jiex nzunc corc gauh wuonv jiex domh mienh nyei sienx fim. Fu'jueiv nyei daux gaux waac Tin-Hungh corc zeiz gauh zipv gauh dau longx weic zuqc fu'jueiv hnyouv dingc ninh maiv mbungh mbienv. Mv baac domh mienh mbuo nyei sienx fim maiv mbungh mbienv, maaih deix mbuo daux gaux Tin-Hungh corc maiv zipv. Hnangv naaic wuonv yiem sienx fim. Sienx fim se mbuo benx baamh mienh qiemx zuqc haic nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic mbuo zuqc wuonv yiem Ging-Sou. Dauh dauh mienh oix zuqc zieqv Ging-Sou, zuqc hiuv Ging-Sou. Se gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou nor, mbuo hnangv nor hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv Taiv deic mienh, mv zeiz yiem Meiv Guoqv hnangv lorqc, yiem Taiv deic nyei mienh, Janx-Laauv nyei mienh yaac maaih, yiem Jaav-Zei Guoqv yaac maaih. Bun ganh guanh Janx mingh njaaux mbuo, bun mienh mingh njaaux mbuo, dongh wuov maiv zien jaav nyei leiz. Maaih deix mienh mingh njaaux mbuo, oix duqv zipv Singx Lingh nor, oix zuqc daux gaux king jangx ndau ndau ninh cingx daaih duqv zipv Singx Lingh. Se gorngv daux gaux mv king nor, naaic maiv maaih Singx Lingh, mv lamh longc aqv, mv maaih qaqv aqv. Maaih deix mienh gorngv ndau wuov maaih mienh butv baengc daaih oix zuqc mingh tengx ndau wuov daux gaux nor, zorqv buoz maan jienv ndau wuov daux gaux nor, se gorngv wuov dauh ndau wuov baengc mienh jaaiv mun nor, ninh daux gaux daaih fin-saeng heuc njongc deix ngorngh jaaiv, njongc deix nyiuh jaaiv, ziex ngorngh ziex ngorngh, ziex nyiuh ziex nyiuh, gorngv meih mv haih ngorngh jaaiv, mv haih nyiuh jaaiv nor, dangh meih jaaiv naaic yietc liuz mv haih longx aqv. Heuc ong gux gox gau heuc ninh hnangv nor haih mingh ngorngh mingh nyiuh jaaiv ei duqv meih laeh. Ninh jaaiv mun gau daic, heuc ninh longc jaaiv ngorngh longc jaaiv nyiuh. Maaih naaiv nyungc mienh, yie gorngv naaic mbuo mienh aengx mingh njaaux ganh dauh mienh, ganh norm guoqv nyei mienh, ganh norm laangz nyei mienh, gorngv oix zuqc, gorngv haih gorngv Singx Lingh nyei waac. Mbuo maiv gorngv Singx Lingh nyei waac nor, mbuo mv zeiz benx duqv njoux nyei mienh. Maaih ziex nyungc haih jaav nyei njaaux. Se gorngv mbuo maiv hiuv Ging-Sou naaic, mbuo hnangv nor haih beiv, mbuo hnangv nor haih hiuv, gengh maiv haih hiuv. Naaic mbuo qiemx zuqc hiuv Ging-Sou. Jiex mingh da'faam yiemc mbuo qiemx zuqc maaih yiem hmuangv doic gu'nyuoz, lengc jeiv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Oix maaih wuonv nyei jaa, wuonv nyei hmuangv doic, oix zuqc maaih wuonv yiem jiu tong. Jiu tong nyei jauv naaiv jienv gau mv fungc aqv. Mv gunv ga'naaiv hngongx maiv haih gorngv waac mv baac ninh mbuo hoqc jiu tong yiem uv, yiem nzuih nyei jauv, yiem ba'zaux nyei jauv. Uv duqv horpc, naaiv ga'naaiv hngongx yaac caux mbuo bieqc hnyouv nyei, benx mbuo jiu tong yaac. Gorngv mbuo uv maiv horpc, ga'naaiv hngongx yaac mv bieqc hnyouv mbuo, mbuo ga'naaiv guai zungv mv bieqc hnyouv doic. Maaih deix laaix gorngv waac mv bieqc hnyouv doic hnangv, nzaeng benx jaax hnangv yie mbuox mbuo nor. Maaih deix i hmuangv mbenc jienv hnyouv mingh njaaux, mingh nqaatv, mingh hnamv dorngx nzueic nyei, mbenc jienv ziex laauc lauh nyei, mv nzunc naaiv domh nzoih mbenc jienv cuotv jauv mingh njaaux, mingh niouv cie mingh go nyei mingh njaaux, mbenc daaih liemh hnyouv mingh njaaux, niouv jienv cie gan jauv mingh, gorngv joux fai i joux waac mv horpc hnyouv liuz, wuov dauh beuv beuv, wuov dauh leuh leuh nyei, meih yaac mv mangc yie, yie yaac mv mangc meih aqv. Liuz wuov mbenc daaih oix mingh muonh nyei dorngx wuov, za'naaic you nzengc mi'aqv, im nzengc mi'aqv, maiv oix mingh aqv. Mingh dangh norm jauv zungv maaih dauh koi gaengh biaux cuotv mi'aqv. Ni, laaix yietc joux waac jiu tong nyei waac mv horpc hnyouv hnangv, nzaeng benx jaax daaih, cie gingx mborqv huv nzengc, ndau wuov eiv ndamc tong nzengc. Laaix yietc joux waac mv bieqc hnyouv doic. Hnangv naaic jiu tong nyei jauv naaiv mv zeiz hungh hec. Mv zeiz hungh hec. Mbuo gengh oix zuqc hoqc camv nyei yiem naaiv. Jiex mingh oix maaih wuonv yiem hmuangv doic nyei jauv se oix zuqc maaih wuonv yiem longc zinh nyaanh. Oix zuqc maaih wuonv yiem longc zinh nyaanh. Zinh nyaanh nyei jauv benx ndo wuov ziex nyungc qaqv haih caeqv mbuo baac waaic, haih ceix mbuo faaux fai haih caeqv mbuo waaic. Da'hmz yiemc, oix zuqc maaih wuonv yiem la'nyauv nyei sic. Mouz norm jaa zungv maaih la'nyauv nyei sic. Fih nzaeng fih caengx nyei jauv naaiv simv maiv koiv, ndongc haaix zungv maaih. Mv baac wuonv nyei hmuangv doic naaic, haaix zanc mbuo maaih dorngx mv horpc hnyouv, maaih dorngx fih nzaeng fih caengx nyei ziangh hoc, mbuo haih longc longx nyei yietc nyeic tengx mbuo bun jaiv mbuo nyei sic, bun jaiv mbuo nyei jauv-louc. Mv zeiz haaix dauh ga'qiex hlo, wuov dauh nzaeng taux hingh. Haaix dauh ndo wuov gu'juonh mbienc, zaux-ndiqv mbienc naaiv, wuov dauh duqv hingh. Fai haaix dauh nyei ndo wuov nyei nzuih nzaeng duqv henv, hnangv ndo wuov nyei M16 nor, bun jiex daaih gengh ndaetv mv ndaetv nyei, buonv duqv hingh nor, ninh hingh mi'aqv. Se gorngv ninh nyei nqox nzaeng maiv hingh fai waac daaih mv longc ninh nor, suei mi'aqv. Mborqv jaax, mborqv mv hingh aqv, weic zuqc mbuo nyei yunh zoqc, wuov dauh nyei yunh camv. Orqc, zeiz nyei, mbuo mborqv jaax ziangh hoc naaic, haaix dauh nyei yunh camv nor, wuov dauh gauh buonv duqv henv aqv. Dongh wuov yunh zoqc wuov dauh ninh ganh suei. Mv baac se gorngv yunh zoqc wuov dauh ninh ndo wuov nyei, ninh mv maaih yunh muonc nor, dangh ninh bungx norm domh yunh daaih nor, bunh daaih nor, mbuo mungh mungh longh longh nyei. Maiv deix jangc dorn hnangv nor, nzaeng nzaeng auv mv hingh nor, waac sin daaih naaiv jienv fu'juonh, meih gengh mv sekv saah. Dangh nor yie dueiv oc, ninh dorh domh yunh daaih bungx loh, dorh domh yunh daaih bungx aqv. Ninh mv zeiz hnangv ziex dorn nor, hnangv ndo wuov M16 nor bungx ziec ndaetv ndaetv nor, ndau buonv tong buonv waac nzengc. Ninh nyei waac mv gaux, mv baac ninh dorh ninh fu'juonh daaih zoux qaqv. Liuc leiz la'nyauv nyei sic naaiv jienv haic bun mbuo. Se gorngv mbuo maaih la'nyauv nyei sic, mbuo maiv liuc leiz horpc nyei nor, meih hnangv nor, meih butv ga'qiex bun yie, meih nzorng yie, yie nzorng meih, meih qiex jiez bun yie, qiex jiez meih. Daan qiex jiez nyei hnyouv naaiv zoux bun mbuo maaih im hnyouv bun doic. Mv zeiz lungh hlo, mv zeiz hlo nyei sic, mv baac faix nyei jauv mbuo maiv liuc leiz sung liuz, meih yietc nzunc siou deix, meih yietc nzunc siou deix, siou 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 lauh naaic duqv yietc ndui nyei. Daaih mbuo za'naaic dongh zanc mbeux mi'aqv. Hnangv wuov mbuo hmuangx mbuo buatc ninh mbuo tengx mbuo biomv wuov deix hieh mbeux duqv bongc nor. Mbuo maiv haih liuc leiz la'nyauv nyei sic horpc naaic hnangv naaic, mbuo maiv horpc doic yietc nzunc fuqv dangh wuov dauh cui deix, wuov dauh aengx cui deix. Lauh deix meih cui deix, yie cui deix, cui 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 mbeux, hlo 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 jienv daaih. Ninh junh jiex ndaangc, beuv jiex ndaangc, buangv jiex ndaangc hnangv haaix nor, mbeux cuotv. Wuov zuqc nyei jaa baaix mi'aqv. Mbeux cuotv nyei ziangh hoc meih ganh mingh, meih nyei ganh mingh nyei laanh norm hmien, yie norm hmien mi'aqv. Hnangv naaic liuc leiz hmuangv doic la'nyauv nyei sic naaiv jienv gau bun mbuo. Maaih deix za'naaic butv qiex daaih yietc liuz mv gorngv waac, fai ziex hlaax nyeic yie lauh lauh nyei mv gorngv waac. Maaih deix butv qiex daaih za'naaic biaux mingh mv yiem biauv. Aengx zoux bun ndo wuov jiu tong nyei jauv gauh zoqc njiec. Da'cietv yiemc, da'luoqc yiemc se wuonv yiem hnamv caux taaih ginx. Jiex daaih wuov hnyangx, yie mbuo duqv lengc jeiv nyei njaaux taux hnamv caux taaih. Ih hnyangx mbuo maiv ziangh hoc gorngv muonc taux deix aqv. Gorngv taux hnamv caux taaih nyei jauv liuz nor, mbuo da'cietv yiemc se wuonv yiem guangc zuiz. Wuonv yiem guangc zuiz bun doic. Mbuo dorng jaa daaih lauh, mbuo yietc zei dorng jaa lauh, mbuo yietc zei maaih qangx zoux dorngc doic gauh camv. Haaix doix mienh dorng jaa gauh lauh jiex, wuov doix mienh maaih qangx zoux mun doic gauh camv jiex. Hnangv naaic guangc zuiz nyei jauv yaac benx yietc nyungc jienv bun mbuo. Ih muonz yie dorh mbuo haih mangc deix taux naaiv. Mv baac yiem norm wuic, ih hnoi naaiv yie njaaux nyei naaiv, yie biuv jienv da'feix caux da'hmz, mv duqv ndo wuov gorngv muonc oc. Maiv haih duqv gorngv muonc. Wuov deix wuov mbuo duqv gorngv taux nyei jiu tong nyei jauv dangh yie dorh mbuo mangc cou-cou nor mangc. Liuz a'hnoi mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc deix. Yie mingh muangx ninh mbuo m'sieqv dorn nyei guanh ninh mbuo njaaux. Mbuo jangc dorn guanh zei yietc zungv yiem naaiv, mbuo mv duqv mingh muangx lorqc. Mv baac yie bingx jienv mingh muangx ninh mbuo m'sieqv dorn. Yie bingx jienv mingh muangx ninh mbuo m'sieqv dorn, ninh mbuo taan ninh mbuo njaaux nyei jauv. Wuov m'sieqv dorn gengh muonh haic oc. Mv maaih mbuo m'jangc dorn naaic, ninh mbuo bungx laangc gorngv haic gengh muonh gau. Liuz m'sieqv dorn yaac gengh maaih cong-mengh ndo, yaac maaih cong-mengh longx. Ziex nzunc ndo wuov douh zong, mbuo zorqv m'sieqv dorn gem jienv, zatv jienv, buang jienv ninh mbuo nyei nzuih, mv bun qangx ninh mbuo taan ninh mbuo cong-mengh. M'sieqv dorn maaih ziex yiemc cong-mengh longx gau, mbuo mv hiuv, mv bun ninh mbuo longc. Kungx taaih dorn, taaih dorn, taaih m'jangc dorn, m'sieqv dorn mbuo zatv zatv zatv. M'sieqv dorn gorngv nyei waac, da'nyeic hnoi meih mbuo oix zuqc duqv naaiv deix muonv tepv nyei muangx gaax ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv. Meih gorngv muangx nyei ziangh hoc nzunc baav sin-biei jiex nzengc yaac longx nyei, gunv muangx. Ninh mbuo gorngv daaih nyei za'eix naaic gengh longx haic nyei nyungc. Se gorngv mbuo haiz taux ninh mbuo gorngv nyei jauv nor, wuov gengh, ndo wuov yie m'sieqv dorn duqv hoqc liuz nor longx haic aqv. Mv baac yie jangx taux ganh dauh mv duqv hoqc. Dongh mbuo duqv hoqc wuov deix wuov, mbuo nzuonx mingh benx nzuih, benx normh bun taux ganh dauh. Bun mbuo mangc taux mv deix faanh qaqv. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem yie duqv zaah mangc, yiem yie duqv ndo wuov hoqc hiuv daaih, yaac yiem yie ganh duqv fiev nyei sou, ziex buonv sou, yie duqv daaih zaah mangc gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv ndongc haaix yaac oix zuqc ei mv deix ndo wuov nyei siec kang zaux qaqv fai naaiv norm faanh qaqv, dongh jang yie duqv mbuox jiex mbuo wuov. Da'yietv nzangh fai da'yietv norm zaux qaqv, mbuo oix zuqc ceix se benx sienx fim. Sienx fim nyei gorn-ndoqv jienv haic. Daauh muonz yie jiez gorn njaaux wuov, yie yaac duqv dorh nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc liuz aqv. Wuonv nyei gorn-ndoqv horpc zuqc hnangv haaix nor ceix. Se gorngv mbuo dorh haaix nyungc daaih dapv camv jiex ndaangc mingh, bun wuov norm la'bieiv wuonv nyei jauv maiv haih duqv njiec mbuo nyei maengc wuov, mbuo zuqc gaamv duqv doz cuotv daaih, aengx zorqv jienv nyei jauv dapv njiec ndaangc. Da'nyeic norm zaux qaqv fai da'nyeic yiemc se benx hnamv caux taaih. Ging-Sou njaaux mbuo muonc gau, ih hnoi mbuo mv haih duqv mangc muonc mv baac hnamv hnangv haaix nor hnamv, taaih doic hnangv haaix nor taaih. Se gorngv nqox mv duqv zipv hnamv, nqox mv duqv zipv taaih yiem auv, nqox mv haih hnamv auv. Auv mv duqv zipv hnamv, auv yaac maiv taaih nqox. Kungx dongh mv kang jauv hnangv zoux cuotv ziex nyungc sic. Auv maiv taaih nqox, nqox yaac maiv hnamv auv. Liuz naaiv zanc naaic meih yaac zoux daaih dorngc yie, yie yaac zoux dorngc meih. I hmuangv juangc jienv yiem, maaih fu'jueiv hlo daaih, fu'jueiv benx gorngv nengx jienv mbuo, nangx jienv mbuo hnangv. Guangc yaac maiv haih guangc weic zuqc korv-lienh fu'jueiv. Maaih ziex doix mienh nziex mv maaih yiem naaiv, mv baac se gorngv maaih yiem naaiv nyei mienh, ih muonz benx meih mbuo nyei qangx. Mv dungx bun fu'jueiv benx gorngv nzengc jienv fai nangx jienv mbuo i hmuangv mv guangc doic hnangv. Zien yiem hnyouv mv hnamv doic aqv, nzorng doic mi'aqv. Maaih ziex nyungc benx cuotv daaih zoux bun mbuo guaih diev jienv juangc jienv dorh fu'jueiv hlo hnangv. Weic mbuo mv maaih mv deix gorn-ndoqv, mbuo mv duqv ceix liepc mv deix gorn-ndoqv. Da'nyeic kang, da'nyeic norm qaqv se fai da'nyeic yiemc se benx jiu tong, hmuangv doic jiu tong, i hmuangv jiu tong nyei jauv. Jiu tong ninh maaih ziex yiemc wuov hnyangx wuov, 2012 wuov hnyangx yie duqv lengc jeiv nyei njaaux taux jiu tong naaic maaih mbu'ziex yiemc nyei jiu tong hnangv nor jiu tong. Mbuo yaac duqv hoqc taux suang-ndiev nyei jiu tong. Suang-ndiev nyei ih hnyangx se maaih siang nyei camv nyei oc, maaih siang nyei camv nyei. I hmuangv suang-ndiev nyei sic, suang-ndiev nyei jiu tong maiv horpc hnyouv, maiv doix-dangc. Ninh haih mbeux cuotv suang-nenc nyei sic. Suang-ndiev nyei jauv maiv horpc, ziex norm biauv mbaang nzengc, ziex norm jaa-dingh waaic nzengc. Laaix suang-ndiev nyei jauv maiv horpc hnangv. Se gorngv maaih deix lunx mv nangc bieqc hnyouv taux suang-ndiev nyei jauv se i hmuangv meih, meih oix yie, yie oix meih, meih hanc yie, yie hanc meih, meih mv japv sin bun yie, yie mv japv sin bun meih, mbuo bieqc hnyouv doic, yiem Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo maaih oix doic nyei jauv wuov. Mv gunv ndongc haaix gox ndongc haaix lunx, ninh zungv maaih naaiv nyungc hnyouv oix weic zuqc Tin-Hungh lengc jeiv nyei mbenc mbuo daaih. Liuz mbuo zuqc haih longc duqv horpc. Gorngv za'gengh maaih dorngx nyauv camv jiex ndaangc mingh mbuo maiv haih jiu tong doic, oix zuqc mingh lorz ndie-sai nyei. Oix zuqc mingh lorz ndie-sai. 2000 wuov yie daaih yie yaac njaaux taux naaiv. Liuz yie gorngv mbuox deix mbuo mienh, se gorngv mbuo haiz nyaiv mingh lorz ndie-sai, nyaiv duqv daaih lorz yie, daaih lorz yie. Dongh yie haih tengx wuov, yie haih mbuox meih mbuo. Maaih doix mienh nor ninh mbuo mv yiem naaiv lorqc. Mv baac ninh mbuo gengh maiv nyaiv, ninh mbuo daaih mbuox taux yie, taux ninh mbuo suangx-ndiev nyei jauv. Buangh yie yietc norm ชั่วโมง hnangv. Yie njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv doic, hnangv haaix nor zorng-mbenc ganh, hnangv haaix nor meih tengx yie tengx meih nyei jauv. Liuz wuov nqa'haav lauh ninh mbuo maaih fu'jueiv mi'aqv. Corc maaih i dauh fu'jueiv. Aeqv, ninh mbuo tong fienx daaih mbuox yie, laengz zingh fin-saeng tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux suangx-ndiev nyei sic. Gorngv mbuo nyaiv nor ziangx mi'aqv. Nyaiv nyei jauv gen jienv liuz meih yaac simv yie, yie simv meih, meih wingc yie, yie wingc meih, wingc wingc daaih nor dorngc mi'aqv, caux bouc dorngc mi'aqv. Aeqv, hmuangv doic waaic jienv mingh aqv. Da'feix nzangc se gong-bou, bieqc hnyouv taux gong-bou. Naaiv mbuo naaiv wuic mbuo duqv gorngv deix nyei, auv nyei gong-bou, nqox nyei gong-bou, die nyei gong-bou, maa nyei gong-bou, laangh nyei gong-bou, mbuangz nyei gong-bou, ong-buoc maa-buoc, ong-daa maa-diev, maaih ziex yiemc gong-bou. Oix zuqc yiemc yiemc gong-bou, oix zuqc liuc leiz duqv horpc, oix zuqc maaih doix-dangc. Mv maaih haaix dauh benx mbuangz oix zuqc benx taux zuangx. Mv maaih haaix dauh benx laangh oix zuqc benx taux dangx jaangh, gorngv duqv mun, gorngv duqv doqc, gorngv duqv maiv lamh hnamv yietc deix zinh ndaangc mbuo nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo oix zuqc haih longc duqv horpc Tin-Hungh nyei hnamv. Ong-buoc maa-buoc hnangv haaix nor hnamv mbuangz, hnangv haaix nor korv-lienh mbuangz. Ong-daa maa-diev hnangv haaix nor bieqc hnyouv laangh, tengx laangh, bun Tin-Hungh nyei hnamv mingh duqv yuonh nor maah. Mv baac yiem mbuo Iu-Mienh yie buatc ziex dauh za'gengh maiv yuonh, lengc jeiv nyei benx mbuangz nyei mienh kouv jiex ndaangc, hnangv jaax benx nouh nor. Hnangv jaax zuqc maaic mingh bieqc mienh nyei, bieqc mienh nyei nzunv muangx mienh gunv, bieqc mienh nyei gaengh muangx mienh mbaengh. Mv mbuo mienh waac hnangv nor gorngv nyei. Bieqc mingh longx ciouv daaih muangx nqox mbaengh hnangv. Bieqc mienh nyei nzunv mingh daaih muangx mienh gunv hnangv. Gengh, za'gengh kouv nyei gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux gong-bou, horpc nyei gong-bou. Da'hmz nzangc se liuc leiz la'nyauv nyei sic. Liuc leiz la'nyauv nyei sic yaac benx yietc kang jienv nyei jauv. Liuz da'luoqc kang se longc zinh nyaanh. Dangh yie dorh mbuo mangc jienv dien taux zinh nyaanh nyei jauv mv haih mangc muonc. Aeqv, da'cietv kang se guangc zuiz. Mv deix naaiv mbuo duqv ziex nyungc longx nzengc, mv baac se mueiz wuov kang guangc zuiz wuov, mbuo mv kangv guangc zuiz, mv haih guangc zuiz nor, meih nyei jaa naaic yietc liuz maiv haih wangc siangx. Meih nyei hmuangv doic yietc liuz maiv haih wangc siangx aqv. Hnangv naaic, mv deix naaiv mbuo mangc yiemc yiemc naaic meih zorqv guangc mv duqv. Mv maaih haaix yiemc mbuo haih zorqv guangc duqv. Yiemc yiemc kang kang zungv longc jienv. Aeqv, maaih deix mbuo mv duqv hoqc hiuv, mbuo zoux kang baav zoux nyungc baav, maaih ziex kang mbuo bungx lorz, bungx ndortv, bungx hei mingh. Hmuangv doic maaih longx nyei jiu tong, haaix longc jienv, longx nyei jiu tong se oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo hnangv nor gorngv daaih liuz bun mbuo nyei cai-doix bieqc hnyouv fai? Se muangx duqv haiz fai? Oix zuqc hnangv nor fai? Mangc gaax wuov fangx, mv bun zuqc ga'nyungc orqc. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz za'gengh normh naaic nyei ndung siangx oix zuqc longc naaiv nor gorngv ngongh nyei gorngv fai? Zungv maiv zeiz. Gorngv seix daaih bun ninh nduov nyei siangx gamh nziex mba'biei ndaix nzengc. Hnangv nor yaac mv zeiz, mv zeiz leiz se mv dungx longc ga'qiex naaic doic, mv dungx kangv, mv dungx naaic doic. Liuz wuov jiu tong nyei ziangh hoc yaac mv zeiz deix daanx doix, doix deix daanx. Ih zanc hnangv haaix nor, maaih mienh hnamv cell phone gauh hnamv jiex auv, gauh hnamv jiex nqox, gengh maaih hnangv nor nyei. Jiu tong nyei jauv yaac maaih ziex yiemc bun mbuo zuqc hoqc hiuv. Mv baac yie dorh mbuo mangc taux norm Mose. Hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong maiv haih pioux piatv norm Mose. Se gorngv mbuo pioux piatv norm Mose nor, wangc siangx nyei jiu tong maiv haih benx mv duqv. Se oix zuqc maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh benx da'yietv yiem auv caux nqox nyei maengc. Liuz, se gorngv auv caux nqox domh nzoih hnamv Tin-Hungh, maaih longx nyei jiu tong caux Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, mbuo yietc zei i hmuangv yietc zei nitv fatv Tin-Hungh nor, meih mbuo i hmuangv yietc zei nitv fatv jaax. Mv baac haaix zanc mbuo i hmuangv leih go Tin-Hungh nor, mbuo yaac yietc zei leih go jaax. Eix leiz se hnangv nor ninh Ndo wuov mbuo nitv fatv doic nor ninh hepc jienv mingh. Mv baac gorngv mbuo leih Tin-Hungh go nor, mbuo aengx leih doic, leih doic jangv jienv, jangv jienv, jangv jienv mingh. Mbuo oix duqv mbuo nyei hmuangv doic maaih longx nyei mou zeiv, maaih longx nyei jiu tong, maaih longx nyei dorng jaa, za'gengh maiv haih piatv mv norm mou zeiv. Se gorngv mbuo maaih longx nyei dorng jaa, mbuo zorqv Tin-Hungh cuotv yiem mbuo nyei maengc mingh nor, i hmuangv daaih maaih hei nyei jauv, maiv haih maaih ndo wuov za'gengh wuonv nyei gorn-ndoqv. Longx nyei jiu tong da'yietv se dorh Tin-Hungh benx mbuo nyei m'nqorngv. I hmuangv yiem Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hatc lingc gunv yiem ga'ndiev. Liuz mbuo yietc zungv nitv fatv Tin-Hungh, i hmuangv yietc zungv nitv fatv doic. Cuotv liuz naaic, wangc siangx nyei jiu tong se benx ndo wuov die jiu tong caux maa, maaih hnamv nyei jiu tong bun maa, maa yaac maaih longx nyei jiu tong bun fu'jueiv, fu'jueiv yaac maaih longx nyei jiu tong bun die. Yiem gu'nyuoz meih maaih hnamv bun yie, yie maaih hnamv bun meih. Yie duqv gorngv jiex nyei. Yie yaac duqv naaic jiex fu'jueiv, naaic jiex ndo wuov mienh lunx mienh. Naaic gaax ninh, meih mbuo hiuv yie fai? Se gorngv ninh mbuo naaic gaax mbuo fu'jueiv, fu'jueiv aac, haaix nyungc benx ndo wuov longx jiex nyei zingh nyeic meih nyei die haih bun meih mbuo? Maaih mienh naaic fu'jueiv, meih mbuo oix duqv zipv haaix nyungc longx jiex nyei zingh nyeic yiem meih nyei die jui njiec bun meih mbuo? Maaih ziex dauh fu'jueiv hnangv nor dau. Yie hnamv daaih maaih deix mbuo yietv haiz taux nor, yuv naaic hnangv nor laeh. Za'gengh haih hnamv duqv ndo, bieqc hnyouv longx nyei fu'jueiv hnangv nor dau. Fu'jueiv hnangv nor hnamv, longx jiex nyei zingh nyeic ninh mbuo nyei die haih bun ninh mbuo se hnamv yie mbuo nyei maa. Longx jiex nyei zingh nyeic fu'jueiv oix duqv zipv oix duqv buatc se yiem ninh nyei die daaih se buatc die hnamv ninh mbuo nyei maa. Se gorngv die maiv hnamv maa, laanh zanc maa, mborqv maa, zoux doqc maa, naaic benx waaic jiex nyei zingh nyeic dongh fu'jueiv maiv oix zipv yiem die daaih. Mbuo aengx mangc taux norm zorngh, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx mv doix, mv fih hnangv lorqc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, m'jangc maaih m'jangc, m'jangc maaih m'jangc nyei eix leiz, m'sieqv maaih m'sieqv nyei eix leiz, m'jangc maaih m'jangc nyei fiem-fingx, m'sieqv maaih m'sieqv nyei fiem-fingx. Yiem naaiv mbuo buatc taux mv norm ga'naaiv junh naaiv, ga'naaiv kuing naaiv, beiv taux die nyei ziangh maengc, die nyei eix leiz, die nyei fiem-fingx. Naaiv se benx maa, naaiv yangh naaiv benx maa nyei eix leiz, maa nyei fiem-fingx, Tin-Hungh zeix ninh daaih hnangv nor. Fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx yaac maaih ninh mbuo fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc eix leiz fiem-fingx zuotc setv nyei jauv, doix fai mv doix, yiem hmuangv doic gu'nyuoz ninh zungv mbu'ndongx naaiv, mv norm kuing yaac oix ndo wuov nyei paanx taux naaiv, guangc mv norm kuing yaac oix paanx taux naaiv, mv norm kuing yaac oix paanx taux naaiv, dongh mbu'ndongx naaiv yie mbiuv jienv siqv naaiv. Mbuo nyei eix leiz fiem-fingx mv gunv ndongc haaix mv fih hnangv, mv benx haaix nyungc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv wuov. Mv baac mbuo haih dorh Ging-Sou daaih benx yietc nyeic, dorh Ging-Sou njaaux nyei waac daaih benx gorn-ndoqv. Mbuo haih nzaeng ganh nyungc, haih maaih ganh nyungc buatc mv fih hnangv duqv nyei, mv baac cin-maanc mv dungx pioux mbuo nyei sienx fim. Nyungc-nyungc nyei sienx, nyungc-nyungc oix zuqc doix yiem naaiv. Meih oix nzaeng duqv ndongc haaix henv yaac zuqc binc meih nzaeng. Meih nyei qaqv ndongc haaix lo, zoux duqv haaix nyungc maaih zeiz yaac duqv nyei. Mv baac yietc zungv se zunv yiem sienx fim, zunv yiem sienx fim. Mbuo mangc diqv dien taux jiu tong nyei mou zeiv, mv haih gorngv muonc, mv baac dorh mbuo cou-cou nor bun deix qorng zeiv mbuo mangc. Biaa nyungc jiu tong nyei mou zeiv, biaa nyungc jiu tong nyei mouz deic. Weic haaix diuc mbuo jiu tong? Weic haaix diuc mbuo maaih gorngv waac? Yie hiuv duqv ndo wuov nyei mbuo hmuangx, mbuo yiem hmuangx, mbuo nziaauc hmuangx, a'ndorm sin daaih mbuo yaac ndo wuov nyei oix zuqc jiez sin nziouv, maaih dorngx kauv hoqc camv. Liuz mbuo yaac janx uix mbuo beuv, mbuo nyanc beuv liuz zueiz jienv naaiv ga'sie morc naaiv hnaangx nyei ziangh hoc mbuo haiz kuh yiem gau. Aengx fin-saeng aengx daux gaux oc, aengx zunh doz, aengx lauz jienv yie, aengx njaaux lauz jienv yie kuinx njormh gau. Gau loh, nzuonx mingh mangc gaax yie mbuo loz deic-bung mangc gaax, wuov deix jai wuov deix dungz hnangv haaix nor. Maaih deix mbuo ih zanc hnangv nor zoux, yie buatc nyei meih mbuo sin zueiz nyei naaiv, meih mbuo nzuonx haav meih mbuo nyei laangz, nzuonx haav meih mbuo nyei biauv mi'aqv. Nzuonx mingh mangc gaax meih mbuo nyei saeng-eix fai nzuonx mingh mangc haaix nyungc fai maiv hiuv. Cin mangc mv dungx zueiz jienv naaiv ndo wuov, hnyouv mingh mangc gaax mbuo nyei ndo wuov, mbuo nyei gorngv-waac mienh, cin mangc mv dungx maaih hnangv nor oc. Maiv buatc maaih deix mbuo jiez gorn baaix yie nyungc. Baaix Tin-Hungh mv dorngc, baaix yie dorngc, weic zuqc mbuo mv maaih leiz baaix yie nyungc. Nyanc liuz hnaangx, zueiz jienv naaiv aengx jorm deix nyei. Ga'sie zoux gong morc naaiv hnaangx ziangh hoc naaic gengh kuh njormh haic lorqc. Yie buatc mbuo longc qaqv nyei caengx, mbuo ganh baac caengx mv jiex. Maaih deix mbuo nyei auv-jueiv patv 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 deix nyei daaih. Yietc cingx gorngv hnyouv oc. Aengx njormh daaih, yietc cingx gorngv hnyouv oc. Norm ziangh hoc yie gorngv waac, yie nyei waac bun mingh zong mbuo nyei biorngh, zuqc mbuo nyei biorngh aengx da'nqaang daaih yie naaiv. Yie duqv zipv hnangv nor nyei. Naaiv ziex dauh mbuo njormh daaih hnangv wuov deix, yie nyei waac mingh zuqc mbuo liuz, yie nyei waac aengx zin da'nqaang daaih zuqc yie. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo oix zuqc zaangv jienv caengx jienv longc qaqv nyei, wuov nyei muangx yie. Naaiv se benx nqa'haav laai wuov nzunc aqv. Mbuo muangx liuz mv nzunc, mbuo mv zuqc muangx lorqc. Diev nyei oc, diev jienv aqv. Diev jienv. Naaiv benx nqa'haav laai nyei njaaux. Njaaux liuz nor mbuo wuov nyei buangv tong bung mingh. Jiu tong nyei jauv weic haaix diuc mbuo jiu tong mouz deic เป้าหมาย mbuo jiu tong weic haaix nyungc? Mbuo da'yietv nyungc jiu tong se jiu tong weic hoqc hiuv. Hoqc hiuv. Meih oix hiuv duqv yie, yie oix hiuv duqv meih nyei jauv. Hnangv mbuo daaih naaiv wuic, zanc naaiv yie jiu tong caux meih mbuo, mv baac mv zeiz jiu tong caux dauh dauh. Dongh wuov njormh jienv deix fai njormh daaih hnangv wuov deix wuov, yie mv jiu tong caux meih mbuo lorqc. Za'gengh yie mv jiu tong caux meih mbuo. Meih mbuo nyei sin zueiz naaic hnangv yie gorngv nyei waac baeqc baeqc gorngv hnangv meih mbuo zipv mv duqv zaangh mv duqv naaic, yie mv caux meih mbuo jiu tong. Hnangv deix mbuo i hmuangv zueiz jienv wuov, zueiz nyei jienv wuov sofa, juangc norm ei zueiz, mbuo mangc jienv TV fai mangc jienv naamx liuz auv caux mbuo gorngv waac. Aav dangh auv naaic gaax mbuo zoux ziangx mi'aqv. Zoux haaix nyungc naaic? Jangx yie mbuox meih wuov, meih normh baamz. Zuqc mbuo, ndo wuov nyei mv za'gengh longc muangx. Hiuv duqv kungx haiz qiex hnangv, mv zeiz duqv zipv waac-norm. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo kungx haiz yie nyei qiex. Qiex seix nyei qiex, wuov dauh lov naaic gorngv waac seix gau, zunh doz seix gau, njaaux mienh, hemx mienh hniev gau, dongh kungx haiz gorngv qiex hnangv, mv duqv zipv waac-norm. Da'yietv yiemc mbuo jiu tong se weic hoqc hiuv. Da'nyeic yiemc jiu tong nyei jauv se weic bieqc hnyouv ganh dauh. Da'yietv mbuo jiu tong weic hoqc hiuv jaax, hoqc hiuv doic. Da'nyeic mbuo jiu tong se weic bieqc hnyouv ganh dauh. Mbuo haih bieqc hnyouv ganh dauh naaiv oix zuqc haih hoqc muangx. Se gorngv mbuo kungx ndo wuov nyei, maaih deix mienh naaic kungx haih gorngv hnangv, daaih da'faanh nqoi zuiz naaic daaih gorngv jienv lorz lorz nyei mingh, maiv bun qangx ganh dauh muangx, ninh yaac maiv haih muangx ganh dauh. Naaiv mv zeiz longx nyei jiu tong. Muangx nyei qangx mbuo muangx, mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo gorngv. Mv zeiz gorngv mbuo muangx nzuih gorngv nyei ziangh hoc ganh dauh oix gorngv mbuo yaac mv bun qangx ninh gorngv loh, daaih gorngv taux nzengc, caangv jienv gorngv. Naaiv yaac mv zeiz longx nyei jiu tong. Oix zuqc hoqc, dongh gorngv waac henv, gorngv waac mv hiuv duqv dingh nyei wuov deix wuov, oix zuqc hoqc dingh. Bun deix qangx ganh dauh gorngv, bun deix qangx ganh dauh muangx. Se gorngv mbuo, Tin-Hungh oix bun mbuo dauh dauh kungx benx gorngv waac nyei mienh hnangv, mv zuqc hoqc muangx nor, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih mv zeiz nduqc sung nzuih, maaih ndo wuov camv sung nzuih nyei. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo muangx gauh camv. Ninh cingx daaih zeix i norm norm yietc sung nzuih hnangv. Eix leiz se mbuo zuqc hoqc muangx waac, hoqc muangx mienh njaaux, hoqc muangx mienh caux mbuo jiu tong, horpc zuqc gorngv ziangh hoc gorngv. Da'faam, weic tengx ganh dauh. Mbuo jiu tong se weic tengx ganh dauh. Ganh dauh qiemx zuqc nyei jauv, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo tengx taux haaix nyungc, mbuo jiu tong caux ninh mbuo yiem naaic. Maaih deix mbuo cai-doix qiemx zuqc nyei jauv, mbuo jiu tong yiem naaic. Da'feix nyungc jiu tong se weic kuinx mienh, weic donv mienh. Da'feix yiemc mbuo jiu tong nyei jauv se weic kuinx mienh, weic donv mienh. Da'hmz nyungc nyei jiu tong se weic a'nziaauc fai weic nauc nyitc. Yiem norm wuic naaiv, mv deix biaa yiemc nyei jiu tong naaiv benx ndo wuov nyei ndo nyei gorngv mbuo hoqc taux jiu tong nyei yietc nyungc nor. Naaiv se benx ndo wuov gengh benx ndo nyei zaah daaih nyei jauv. Mbuo maaih ndo wuov nyei mv deix naaiv mbuo duqv juangc jienv hoqc, juangc jienv benx cuotv yiem norm wuic naaiv. Mangc gaax Ging-Sou nor mbuox mbuo oc, mienh muoz-doic. Cong-Mengh Sou da'7 zaang 24 yiemc mbuox mbuo gorngv, longc hnyouv, mbuo hoqc longc hnyouv muangx waac. Ndo wuov nyei Saa^lo^morn, ndo wuov hungh diex duqv fiev nyei waac njaaux ninh nyei dorn. Mv deix Ging-Sou ih zanc yaac njaaux taux mbuo. Ninh gorngv, Dorn aah! Zinh ndaangc se ninh mbuo gauh camv se ndo wuov gauh taaih deix m'jangc dorn, mv gorngv sieqv. Mv baac fih hnangv nyei dorn caux sieqv duqv daaih liemh jienv aqv, funx jienv aqv. Dorn aah! Sieqv aah! Ih zanc oix zuqc muangx yie maah! Oix zuqc longc hnyouv muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Cong-mengh nyei waac Tin-Hungh bun daaih mbuox mbuo longc hnyouv muangx maah! Longc hnyouv muangx. Cong-Mengh Sou 24 zaang da'3 yiemc. Zoux biauv oix zuqc longc cong-mengh, yaac longc mengh baeqc nyei za'eix liepc daaih. Ni, se gorngv mbuo mv muangx nor, mbuo mv haih duqv zipv longx nyei cong-mengh, mbuo mv haih duqv zipv longx nyei za'eix. Yie a'hneiv gau, cing-jang nyanc hnaangx buangh caux ziex dauh mienh muoz. Mienh muoz-doic duqv mbuox yie gorngv, zinh ndaangc yie duqv, ndaangc yie daaih norm wuic, yie buangh zuqc ziex nyungc. Maaih deix ndo wuov nyei, ninh mbuo nyei cai-doix laanh jienv dangv jienv bun ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix, nzuonx taux biauv zuqc hemx zuqc mborqv, gorngv ziex nyungc nyei bun ninh mbuo. Mv baac yiem duqv bieqc wuic, yiem duqv haiz daaih, yiem ziangh maengc duqv goiv yienc daaih, ih zanc mv hnangv wuov nor hemx aqv, mv hnangv wuov nor mborqv aqv. Ih zanc aengx caux jienv daaih naaiv wuic, aengx duqv haiz Ging-Sou nyei waac zorc ninh mbuo nyei hnyouv, tiuv ninh mbuo nyei hnyouv. Uv, naaiv gengh bun yie haiz jaaix haic. Za'gengh longx haic. Yie oix taaih meih mbuo dongh mv deix oc. Yie mv gorngv meih mbuo nyei mbuox, mv baac mbuo maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv. Zinh ndaangc douc mbuo nyei ziangh maengc ganh nyungc, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx ganh nyungc. Liuz aeqv, duqv Ging-Sou fingv mbuo daaih, aengx mv nzunc meih mbuo mv gunv hnangv haaix nor daaih, daaih taux naaiv wuic daaih haiz Ziouv nyei doz nuqv taux mbuo, njaaux taux mbuo, buatc meih mbuo zinh ndaangc maengx mv gaamv daaih caux yie nzaangc gorngv waac, ih zanc caux jienv yie zueiz dieh nyanc hnaangx gorngv waac duqv, naaiv benx yietc nyungc jaaix haic nyei zingh nyeic. Mbuo koi yietc norm wuic mv duqv yietc zungv nyei mienh, mv baac duqv yietc dauh mienh goiv hnyouv. Yie mbuo zoux gong nyei mienh yaac a'hneiv aqv, gorngv hnyouv aqv. Weic zuqc duqv yietc dauh mienh goiv hnyouv, wuov dauh mienh ninh aengx haih cuotv mingh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Maaih ziex dauh mienh nyei naaiv, yie buatc meih mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor. Zinh ndaangc douc yie buatc meih mbuo ganh nyungc, jiu-baang mienh buatc meih mbuo ganh nyungc, meih mbuo auv-jueiv buatc meih mbuo ganh nyungc. Ih zanc meih mbuo maaih njang-laangc nyei fangx zeiv. Ih zanc meih mbuo maaih nzueic nyei fangx zeiv. Mienh yaac taaih meih mbuo. Mienh yaac mingh lorz meih mbuo tengx daux gaux. Mienh maaih la'nyauv nyei sic yaac mingh lorz meih mbuo tengx mbenc ni. Naaiv aqv, meih mbuo benx dang, meih mbuo ziux njang yiem meih mbuo nyei laangz zong, yiem meih mbuo nyei hmuangv doic. Hmuangx lai jienv fin-saeng duqv naaic taux mbuo mienh muoz-doic. Yie mbuo hnamv nyei gorngv nziex Taiv deic nyei mienh muoz fai Janx-Laauv nyei mienh muoz buatc norm wuic mv jienv bun mbuo liuz aeqv, mbuo nziex 2018 wuov, mv haih maaih yiem naaiv mv bei. Weic zuqc Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz ngorc haic. Yie mingh buangh ninh mbuo Jaav-Zei Guoqv nyei bieiv zeiv, ninh mbuo nyei Jaav-Zei nyei, ninh mbuo nyei president, ninh mbuo nyei bieiv wuov dauh, tov yie dorh cai-doix nyei wuic bieqc Jaav-Zei Guoqv camv hnyangx haic aqv. Mv baac yie haiz ndo wuov corc hnamv mienh muoz yiem naaiv Taiv deic, yaac hnamv mienh muoz yiem Laauh deic, yiem ziex norm dorngx. Liuz mv nzunc oix daaih caux mbuo mangc gaax se gorngv mv norm wuic tengx mv duqv mbuo nor, yie mbuo taux 2018 wuov mingh koi yiem Jaav-Zei Guoqv aqv. Buatc yie wuov nyei mienh naaic ngorc, yie mingh caux haaix zunh doz, mv maaih ziangh hoc dingh. Yie mingh caux mienh nyei laangz mingh zunh doz, janx-baeng mingh dangv jienv jauv zorqv yie, oix dorh yie wuonx weic yie bingx jienv nimc bieqc zunh doz yiem mienh nyei laangz. Tin-Hungh njoux yie, siex yie cuotv ziex kang ziex kang nyei daaih. Mienh muoz-doic yiem Jaav-Zei Guoqv buatc mbuo mingh taux wuov, ninh mbuo gengh naaic waac mbuo taux Ging-Sou nyei jauv, buatc ninh mbuo ngorc Ging-Sou nyei jauv maiv lamh dorngx gorngv. Liangx-ndeic ninh mbuo zungv guangc jienv. Da'faanh haiz fienx gorngv yie mbuo mingh taux yietc norm laangz, maaih ziex norm laangz yangh jauv mingh go gau ziex norm mbaengx, ziex norm mbaengx ngaamv nyei yangh daaih taux wuov daaih weic duqv muangx Ging-Sou nyei waac. Muangx liuz ndongc haaix juangv benv ndenv nyei yaac aengx njaaic jienv biauv, ong gux gox nzengc, aengx njaaic jienv biauv, aengx gan jienv mbaengx, nyorng jienv mbaengx nzuonx ninh mbuo nyei laangz. Yie buatc ninh mbuo gengh ngorc haic kuv fienx, ngorc haic Ging-Sou nyei waac. Mv baac se gorngv yiem naaiv nyei Taiv deic fai Laauh deic nyei mienh muoz haiz ndau wuov mv norm wuic nyei jauv tengx mv duqv mbuo nor, yie mbuo dorh Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei en, dongh wuov Tin-Hungh bun njiec nyei cong-mengh wuov mingh bun haaix norm dorngx mienh ngorc nyei mienh. Mv baac hmuangx buatc mienh muoz doic, Lai Jien fin-saeng naaic gaax, mbuo haaix dauh corc oix maaih norm wuic nyei fai? Yie mbuo, yie yiem nqa'haav laaix jiex yie mangc hnangv jaax norm-norm dieh maaih mienh sung buoz nzoih nor. Liuz aeqv, hmuangx yaac fuqv fin-saeng nyei gong-daa, yie tov zuiz yie la'kuqv gorx yie mbuox. Se gorngv gorx oix dingc zuiz nor, dangh yie zunh doz baac gorx dingc zuiz duqv nyei oc. Yie la'kuqv gorx yie mbuox mi'aqv. Gorx daaih mbuox yie, gorx daaih mbuox yie gorngv, o, tov fin-saeng heuc hnyouv jiem nor, Youh Jiem, Youh Jiem gorx. Ninh hmuangx ninh daaih mbuox yie gorngv ndau wuov nyei, tov fin-saeng mbuo mv dungx dingh norm wuic aengx borqv jienv mingh oc. Bun yie haiz duqv zipv hnyouv qaqv gorngv, o, maaih mienh corc buatc ndau wuov norm wuic jienv nyei. Hmuangx yaac buatc cong dauh nyei buoz nyei. Hnangv naaiv se mbuo haaix dauh koi hnyouv zipv Tin-Hungh nyei waac, zipv Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh gengh oix goiv yienc, oix tiuv wuov dauh mienh nyei maengc. Mv nzunc yie daaih yie buatc ziex dauh mienh nyei maengc duqv goiv yienc. Naaiv bun yie mbuo buangv hnyouv haic. Jiex mingh mbuo Ging-Sou nyei waac aengx borqv jienv mbuox mbuo taux gorngv, yiem naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv, maiv bieqc hnyouv, maaih ziex nyungc za'eix dongh haih tengx mbuo bieqc hnyouv doic. Se maiv haih gorngv muonc mv baac yie oix ndau wuov nyei gorngv waac hlaau daaih nangh nangv nor tengx mbuo dorh mingh ceix mbuo ganh se naaic. Se gorngv maaih dorngx mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo haih naaic gaax mbuo nyei cai-doix. Mbuo haih hlaau taux mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, mbuo haih naaic gorngv, yie maiv bieqc hnyouv meih gorngv nyei waac, tov aengx gorngv nzunc oc. Se gorngv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox gorngv haaix nyungc daaih mbuo mv bieqc hnyouv nor, mv dungx la'guaih mingh laaic, laaic gorngv meih naaic daaih laaic jienv yie yiem aqv, fai ninh oix mingh wuov diuh jauv. Mbuo za'naaic laaic jienv gorngv ninh gorngv taux wuov diuh jauv. Gorngv norm dorngx mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo haih naaic gorngv, o, yie mv bieqc hnyouv meih, tov meih aengx gorngv nzunc oc. Ninh naaic corc gauh longx jiex. Meih dauh mienh daaih yietc liuz yietc seix hnangv nor gorngv waac daaih, ndau wuov nyei mv bun yie haiz waac-gorn, kungx ndau wuov gorngv waac-dueiv hnangv. Mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo longc noic nyei gorngv, o, yie mv bieqc hnyouv meih, tov meih aengx gorngv nzunc oc. Naaiv benx yietc nyungc za'eix. Fai mbuo haih gorngv ndau wuov, meih oix yie bieqc hnyouv haaix nyungc? Maaih deix mbuo m'jangc dorn m'sieqv dorn jiu tong nyei jauv mv fih hnangv, mbuo longc waac mv fih hnangv, mbuo longc qiex mv fih hnangv. Liuz nor mbuo haih naaic gaax, o, meih oix yie bieqc hnyouv haaix nyungc? Maaih deix ninh gorngv waac camv gau, ziex baaih ziex baaih nyei, ninh oix mbuo bieqc hnyouv yietc nyungc nyei dien hnangv. Hnangv ninh mbuo mingh da'laatc nor, naaiv oix longc yietc nyungc, yietc deix lui fai deix hlo, mv baac mingh saau ziex norm da'laatc, zorqv daaih mangc mangc, hnomv hnomv seix seix mangc, yaac an jiex, aengx mingh bieqc norm saau saau mangc mangc, daaih an beiv mangc, saau gau setv mueiz daaih maaih nduqc nyungc ninh oix longc wuov hnangv. Mv baac oix zuqc mingh cunx ziex norm da'laatc nyei lorz yietc nyungc. M'sieqv dorn nyei hnyouv oix hnangv nor. M'sieqv dorn nyei hnyouv oix hnangv nor, m'jangc dorn nyei hnyouv oix ganh nyungc. Yiem biauv yie dingc ziangx hnyouv yie oix longc haaix nyungc, yie taux da'laatc nyei yie daaih gunv jienv mangc jienv wuov, nuqv nuqv nyei mingh taux zorqv jienv maaiz jienv yie mingh mi'aqv. Mv baac m'sieqv dorn nyei hnyouv oix mv zeiz hnangv nor. Ninh oix wuov mv baac ninh oix zuqc gorngv wingc naaiv wingc wuov, gorngv nyungc gorngv nyungc setv mueiz daaih dongh wuov. Gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor mbuox ninh, yie ndau wuov nyei maiv qangx fai ziangh hoc mv gaux, tov meih gaanv jienv mbuox yie meih oix yie bieqc hnyouv wuov, mbuox dangh naaic yie duqv. Mv dungx mingh gorngv gouv ziex yiemc gouv naaic yie mv maaih ziangh hoc muangx. Nzunc baav naaic mbuo qiemx zuqc muangx nyei, mv baac mbuo ziangh hoc mv gaux nor mbuo tov mbuox ninh, meih za'gengh oix yie bieqc hnyouv haaix nyungc, mbuox naaic yie duqv. Se gorngv m'jangc dorn hnangv nor gorngv nor, mbuo m'sieqv dorn bun cing gorngv ninh norm ziangh hoc ninh mv maaih noic aqv. Mbuo gaanv jienv mbuox dangh ninh duqv. Mbuo haih ndau wuov muangx longx gorngv nyei waac, maiv zeiz kungx muangx qiex hnangv. Maaih deix mbuo gorngv longx nyei waac mv baac mbuo nyei qiex seix gorngv. Qiex seix daaih naaic, longx nyei waac daaih naaic zaamv mi'aqv. Mbuo gorngv longx nyei waac wuov, qiex daaih naaic zorqv naaic deix longx nyei waac zoux daaih benx ndau wuov ganh nyungc eix leiz mi'aqv. Dongh wuov oix bun haiz nyei waac mv haiz aqv, weic zuqc qiex daaih ndaangc, kungx haiz qiex hnangv. Fai se mbuo hoqc zorc deix mbuo ganh oc. Se gorngv ndau wuov nyei waac-norm mv ngaengc nor, bun waac-norm ngaengc deix. Se gorngv qiex ba'laqc seix haic nor, zanv aiv deix. Naaiv se cou-cou nyei gorngv deix dien taux ndau wuov nyei jiu tong nyei jauv hnangv, mv haih gorngv muonc oc. Jiu tong nyei jauv hnangv. Jiex mingh cou-cou nyei gorngv mbuo mangc taux ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv. Dorh mbuo cou-cou nor mangc taux zinh nyaanh nyei jauv. Cou-cou nor gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Yie ziux bun mbuo mangc wuov jiex wuov. Zinh nyaanh nyei jauv mv zeiz gorngv mbuo mv qiemx zuqc. Zinh nyaanh nyei jauv mv zeiz gorngv mbuo mv qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc nyei lorqc. Yiem seix zaangc naaiv mbuo mv maaih zinh maaih nyaanh, mbuo gengh mv maaih qaqv, mv haih zoux haaix nyungc. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac yie oix dorh mbuo mangc taux buo nyungc ndau wuov longc zinh longc nyaanh nyei jauv. Buo nyungc longc zinh nyaanh nyei yietc nyeic bun mbuo mangc. Da'yietv nyungc se zornc zinh nyaanh. Zornc zinh nyaanh. Da'nyeic nyungc se longc zinh nyaanh. Da'faam nyungc siou zinh nyaanh. Yie dorh mbuo dingh jienv naaiv hnamv daaih mv deix buo nyungc. Wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo zornc nyei zinh nyaanh bieqc. Da'yietv, oix zuqc zornc bieqc daaih mv dorngc Tin-Hungh. Meih zornc zinh nyaanh bieqc ceix hmuangv doic dongh haic. Meih nyei gong-bou, nqox nyei gong-bou, auv nyei gong-bou juangc jienv zornc zinh zornc nyaanh bieqc ceix hmuangv doic. Mv baac se gorngv meih zornc bieqc nyei zinh nyaanh naaic mv zeiz horpc leiz, mv zeiz horpc ndau wuov nyei Ging-Sou nyei leiz nor, meih zornc bieqc nyei zinh nyaanh naaic haih benx zuiz hnangv bingv nor, an jienv njuov butv meih nyei hmuangv doic, zoux bun meih nyei hmuangv doic dorngc Tin-Hungh, dorngc hungh jaa nyei leiz. Meih zornc bieqc nyei zinh nyaanh naaic haih ceux lunc meih, haih benx yietc guaax douz daaih buov qui meih nyei ziangh biauv mi'aqv. Zornc zinh nyaanh nyei jauv da'faanh mbuo mv dorngc Ging-Sou, mv dorngc hungh jaa nyei leiz, gunv zornc bieqc, Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv mbuo. Tin-Hungh yaac oix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh butv zoih, oix bun mbuo butv zieqv, mbuo maaih zinh maaih nyaanh daaih, mbuo haih juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei gong, ceix jiu-baang nyei gong, gong haic maiv dorngc. Mv baac se gorngv mbuo zornc nyei jauv dorngc Ging-Sou, dorngc hungh jaa nor, wuov nyungc aqv, meih ganh dorh zuiz bieqc meih nyei hmuangv doic, dorh sic bieqc meih nyei hmuangv doic. Maaih ziex dauh mienh mingh zornc zinh nyaanh hnangv nor zornc hiuv duqv. Yiem hungh jaa janx daaih weih jienv biauv, zorqv i hmuangv ndoh jienv mingh dapv loh, dorh fu'jueiv mingh bun janx goux nzengc. Weic zuqc ninh mbuo maaic in nyei nyaanh, ninh mbuo mingh zoux zaqc nimc daaih nyei nyaanh, ninh mbuo mingh luv ndau wuov nyei ธนาคาร mingh luv nyaanh lamz daaih nyei nyaanh. Camv gau, maaih deix mingh pienx mienh, beiv ndiev pienx mienh. Ni, meih dorh zinh nyaanh duqv nyei lorqc, ziangh ndui nyei, ziangh nziex mbuoqc, ziangh nziex hlorpv nyei bieqc meih nyei biauv daaih, setv mueiz daaih dorngc hungh jaa, dorngc Ging-Sou nyei leiz, za'naaic ndortv gauh camv, fu'jueiv janx zorqv mingh njang nzengc. Mv deix, naaiv deix, naaiv yiemc mienh nyei fu'jueiv maaih ziex dauh yiem wuov ndiev loh, yie zuqc mingh tengx ninh mbuo liuc leiz ninh mbuo nyei sic aqv. Yie zuqc mingh tengx ninh mbuo bun dunx ninh mbuo sic, tengx ninh mbuo gorngv ninh mbuo sic aqv. Hnangv naaic yie gorngv mbuox mbuo naaiv maaih ziex nyungc yie ganh duqv buatc jiex, yie ganh duqv ndau wuov nyei hiuv jiex mi'aqv. Da'nyeic nyungc longc zinh nyaanh yaac fih hnangv nyei. Mbuo zornc duqv zinh nyaanh bieqc daaih, mbuo longc zinh nyaanh longc cuotv naaic, mbuo haih longc duqv horpc, mv zoux waaic mbuo nyei jaa-dingh. Se gorngv mbuo longc zinh nyaanh maiv horpc, haih ceux waaic mbuo jaa-dingh, longc zinh nyaanh mv horpc nyei jauv maaih ziex nyungc camv gau oc. Dorh mingh zaaux henh mbienx, dorh mingh ndouv zinh, dorh mingh maaiz diuv hopv, maaiz in wuov, maaiz ziex nyungc daaih hoic mbuo, mingh maaiz sieqv bueix, maaih deix mingh maaiz dorn bueix. Mbuo haiz gorngv taux gorngv sieqv maaiz dorn naaic hnangv jaax, naaic hnangv nor haih zeiz laeh? Zeiz nyei oc, yie mbuox meih mbuo. Ih zanc yiem Hong Kong, yiem Hong Kong nyei m'sieqv dorn hoqc guai maaih cong-mengh nzueic, zorng ganh nyei buonv-sin nzueic liuz, ninh mbuo maiv kamv dorng jaa, weic zuqc dorng jaa daaih nqox la'nyauv, oix zuqc muangx nqox gunv, oix zuqc muangx nqox nyei leiz ndoh mbuo, dorng jaa nyei leiz ndoh jienv mbuo, mbuo mv duqv bungx nqoi nyei mienh. Ndau wuov nyei guai nyei zornc duqv zinh nyaanh camv nyei, ninh mbuo maaih m'jangc dorn maaic sin. Liuz ninh mbuo taux haaix zanc ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc mingh wuov m'jangc dorn maaic sin nyei dorngx wuov, bieqc mingh mangc gaax haaix dauh m'jangc dorn ninh mbuo oix, mangc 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 samx samx mangc mangc aeqv, gorngv, Yie oix meih. Jaax-zinh mbu'ziex? Mbu'ziex, mbu'ziex. Dorh m'jangc dorn mingh caux mbuo, mbuo nyei biauv longx gau, studio longx gau, maaih ndau wuov nyei gu'nyuoz maaih ziex nyungc zorng jienv nzueic gau, dorh dorn daaih caux mbuo bueix, bueix liuz aqv, ziangx mi'aqv, yie mv qiemx zuqc meih aqv, meih mingh aqv. Yie yaac mv zeiz meih nyei gorngv-waac mienh, meih mv maaih haaix nyungc caux yie. Ni, longc zinh longc nyaah longc cuotv nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor zornc bieqc, mbuo hnangv haaix nor longc cuotv, naaic ceix wuonv fai caeqv waaic mbuo nyei jaa-dingh. Da'faam nyungc, siou zinh nyaanh. Siou zinh nyaanh nyei jauv yaac haih maaih sic nyei. Maaih deix auv ba'laqc nanv duqv ziepc haic, fai nqox ba'laqc nanv duqv ziepc haic, njapv gau mv fungc aqv. I hmuangv zornc jienv, juangc jienv zornc zinh nyaanh camv gau, zornc daaih liuz, auv oix longc deix hnyouv yaac mv bun longc, gengh njapv gau mv fungc aqv, njapv ciqv njapv cunx nyei. Nietv ciqv nietv cunx nyei, gengh njapv gau mv fungc aqv. Aeqv, zenx laaix nyaanh nzaeng benx jaax. Laaix nyaanh nzaeng benx jaax, zornc duqv daaih nyei. Mv baac longc zinh nyaanh maiv horpc nyei jauv, ba'laqc maaih dauh oix longc camv jiex ndaangc, maaih dauh kungx oix siou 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 hnangv. Maaih dauh oix longc, maaih dauh oix ndau wuov siou daan norm dorngx hnangv, nzaeng benx sic daaih. Yie dorh mienh, se gorngv maaih dauh m'jangc caux m'sieqv ndaangc ninh mbuo oix dorng jaa, ninh mbuo yiem yie mbuo jiu-baang nor, ninh mbuo daaih buangh caux yie oc. Yie njaaux taux dorng jaa nyei jauv. Maaih yietc kang taux naaiv longc zinh nyaanh nyei jauv, yie gengh gorngv duqv ndo nyei. Zaah mangc gaax, meih mv gaengh dorng jaa ziangh hoc meih qiemx zaeqv ndongc haaix camv? Meih maaih ndau wuov credit card maaih mbu'ziex kuaaiv mbuo mingh gaav nyaanh wuov. Meih qiemx mbu'ziex, wuov dauh qiemx mbu'ziex. Dorh deix jauv daaih gorngv nzengc mingh, mv bun bingx doic, weic zuqc dorng jienv jaa. Meih bingx yietc ndui la'fapv, yie bingx yietc ndui la'fapv nor, aav dangh dorng jienv jaa ziangh hoc meih nyiex yietc ndui, yie nyiex yietc ndui daaih an juov nor, ziangh ndui nyei. Mbuo mv hoqc hiuv nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix longc auv longc nqox ziangh hoc, haaix nyungc waac mbuo bingx jienv nqa'haav nqaang, bingx jienv nqa'haav nqaang, nza'hmien maengx naaic mbuo zoux daaih nzueic nyei, jeic nyei, jatv nyei, zorng beih nzueic gau, daaih nqa'haav nqaang naaic mbuo bingx jienv, bingx jienv. Zuov mbuo yietv dorng jienv jaa ziangh hoc, meih wetv yietc ndui, yie wetv yietc ndui nyei daaih nzunc naaic zipv duqv. Cingx daaih oix zuqc hoqc hiuv zinh nyaanh nyei jauv, meih ndau wuov nyei oix longc zinh nyaanh ndongc haaix camv, zorng-zuqv nyei jauv, maaiz lui-houx nyei jauv ndongc haaix camv. Dorh ninh mbuo daaih zaah mangc m'jangc dorn oix nyei jauv, maiv oix nyei jauv zaah mangc nzengc, m'sieqv dorn oix nyei, maiv oix nyei zaah mangc nzengc, liuz koi nqoi daaih. Naaiv ninh nyei maengc, naaiv meih nyei maengc. Ninh nyei oix hnangv nor, meih nyei oix hnangv nor, meih nyunc duqv ninh nyei fai? Meih zipv duqv ninh nyei fai? Bun i dauh bieqc hnyouv jaax nzengc mingh. Meih zipv duqv yie, yie zipv duqv meih nor, nor mbuo aengx caangh laangh bun yietc kang mingh. Mv baac gorngv zinh nyaanh nyei jauv mv horpc nor, yie gorngv mbuo naaiv dingh jienv naaiv daaih. Mbuo mv gorngv haaix nyungc mi'aqv, mbuo zoux mingh zoix hnamv jiex. Zoix hnamv jiex diuh nzunc mbuo buangh doic caangh laangh wuov, mbuo aengx gorngv muonc mingh. Yie mbuo gorngv mbenc ziangx dorng jaa nyei jauv mv dungx gaengh dorng jaa, weic zuqc yie maiv njiec sou bun meih mbuo gorngv meih mbuo duqv hoqc ziangx mingh dorng jaa duqv aqv. Mbuo mv gaengh, mbuo mbenc gaengh ziangx. Zinh nyaanh nyei jauv benx nyungc-nyungc oix zuqc hoqc hiuv yaac oix zuqc ndau wuov longc duqv horpc. Naaiv se cou-cou nor gorngv, Ging-Sou yaac mbuox ziangx mbuo nyei lorqc. Ging-Sou gorngv, Matv^taai Sou 6 zaang 24 yiemc, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic ninh oix nzorng naaiv dauh oix hnamv wuov dauh maiv zei aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh camv jiex ndaangc, se gorngv mbuo hnamv jiex nyaanh camv jiex ndaangc, mbuo oix leih mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo maiv haih dongh zanc aengx mingh zoux zinh nyaanh nyei bou. Maaih deix mienh zinh ndaangc hnamv gau Tin-Hungh, caux jienv yie juangc gong zoux gengh hnamv Tin-Hungh haic. Nqa'haav ninh mbuo butv zoih daaih, maaih zinh maaih nyaanh daaih, sienx fim ndortv go gau. Taux leiz-baaix hnoi, za'eix corc gorngv leiz-baaix hnoi naaic zoux za'eix gauh longx, gauh wangc mienh janx gauh camv gauh daaih longc mbuo nyei ga'naaiv. Leiz-baaix hnoi maiv haih mingh zoux leiz-baaix aqv. Maaih deix mienh yaac ndo wuov nyei maiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong weic zuqc leiz-baaix hnoi naaic mbuo nyei gong naaic jienv haic, meih guangc yietc hnoi gong naaic gengh ndortv camv haic. Ziouv naaic ndo wuov nyei dorh zinh nyaanh caux Tin-Hungh daaih ndo wuov nyei mv doix-daaih. Mbuo ginv zinh nyaanh mbuo ndortv Tin-Hungh bung aqv. Gorngv mbuo ginv Tin-Hungh, zinh nyaanh mv bung, mbuo mv duqv zornc mv baac mbuo mv ndortv wuonv oc, mbuo mbuo. Haaix dauh siev duqv guon ganh nyei hei, siev duqv guon ganh nyei za'eix, siev duqv ganh nyei lengc jeiv nyei jauv weic Tin-Hungh nyei gong, weic jiu-baang nyei gong, yiem seix zaangc zeiz nyei meih mbuo haih ndortv deix zinh nyaanh mv baac yiem tin-dorngh wuov Tin-Hungh mv bung ndortv mbuo. Mbuo guon meih mbuo nyei saeng-eix mbu'ziex norm ชั่วโมง ndongc haaix nyei lauh, meih mbuo haih funx gorngv ndortv mbu'ziex nyaanh, mv baac yiem tin-dorngh wuov Tin-Hungh liouh jienv bun mbuo nyei lorqc. Mv dungx namx hnyouv taux zoux kuv sic weic mbuo sienx fim nyei jauv. Ging-Sou yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang da'10 yiemc gorngv, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem Da'yietv Ti^mo^tai, weic zunc zinh nyaanh nyei mienh, laaix zunc zinh nyaanh nyei mienh daaih buangh zuqc sic nzauh camv gauh hnangv maaih ndo wuov haaix nyungc laic haic nyei ga'naaiv baqv jienv mbuo mba'nziu nor. Hnangv naaic, zinh nyaanh mbuo zornc duqv nyei mv dorngc, cin-maanc mv dungx bun zinh nyaanh gauh jaaix mbuo nyei sienx fim. Yie gorngv nyei waac hnangv nor. Saa^lo^morn yiem Gorngv Seix Zaangc nyei sou da'5 zaang da'10 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Se gorngv gorngv taux zinh nyaanh nor maah, gorngv taux zinh nyaanh yiem lungh ndiev mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix dauh butv zoih ndongc Saa^lo^morn lorqc. Saa^lo^morn butv zoih jiex. Lungh ndiev mv maaih haaix dauh butv zoih ndongc ninh. Ninh hnangv nor gorngv, hnamv nyaanh nyei mienh, nyaanh yietc liuz maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh, leiz zinh yietc liuz maiv buangv hnyouv. Naaiv yaac kungx-morngh. Kungx-morngh se mv maaih haaix nyungc aqv. Za'naaic ndo wuov nyei kungx kungx wuov hnangv. Hnamv zinh hnamv nyaanh nyei mienh, ninh nyei hnyouv yietc liuz yaac maiv gaux. Hnamv zinh zoih nyei mienh, setv mueiz daaih, daic weic zinh zoih. Mbuo bieqc zouv, za'naaic baeqc baeqc yie zuqc mienh gaeng mbuo dorh mbuo mingh dapv jienv wuov zouv hnangv, baa mi'aqv, mv maaih haaix nyungc. Mv gunv maaih deix mienh mingh dapv jienv wuov zouv gu'nyuoz, ninh mbuo nyei hmuangv doic hnamv ninh mbuo dorh haaix nyungc mingh an, dorh haaix nyungc mingh dapv wuov, baeqc baeqc dapv jienv wuov, ih hnoi huv ninh daaih jiex wuov mi'aqv. Se gorngv mbuo dorh jiem dorh nyaanh mingh caux janx-daic biopv jienv wuov nor, faix fim oc. Aa deix mienh za'haaix mingh dingx jienv wetv ninh mbuo nyei zinh nyaanh. Gengh hnangv nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung, maaih deix mienh dorh janx-daic mingh biopv weic zuqc dauh die nyei lorh gaeng ninh nzueic haic, ninh gengh ndo wuov hnamv haic, dorh lorh gaeng bun ninh, dangh jienv ninh nyei buoz, dongh ninh yiem seix zaangc zornc daaih wuov diuh jiem-limc hlo gau, nzueic gau. Naaiv nyei die ndo wuov ninh hnamv haic wuov diuh jiem-limc, zorqv kuangx jienv ninh die daaih mingh biopv. Maaih ziex nyungc se gorngv caux biopv nyei mienh haaix dauh buatc haaix dauh hiuv liuz nor, ninh hnoi maaih mangc norm zouv daaih tong ziangx. Maaih deix mienh gengh mingh hmuangv janx-daic zouv mingh wetv zorqv mv deix siou-setv. Hnangv naaic, za'gengh hnangv Saa^lo^morn gorngv nor, zinh nyaanh nyei jauv mbuo zornc duqv nyei, mv baac gorngv mbuo daaih longc jienv jiex ndaangc, setv mueiz daaih mbuo hnyouv kungx nzengc, yietc nyungc yaac mv duqv. Hnangv mbuo guei seix nor, Deic nyungc yaac dorh mv duqv mingh. Hipv^lu Ging-Sou 12 zaang, 13 zaang 5 yiemc gorngv, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Se gorngv mbuo nyei Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, Dorn aac sieqv aac, yie yietc liuz maiv leih meih, yie yietc liuz maiv guangc meih. Tin-Hungh oix zorng-mbenc bun mbuo, hnangv naaic corc mv gauh longx jiex. Tin-Hungh yiem lungh ndiev nyei yietc zungv ndo wuov nyei nyaanh lamz. Norm-norm nyaanh lamz yiem lungh ndiev nyei nyaanh lamz naaic buangv nzengc lungh ndiev benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh oix siou haaix zanc duqv. Se gorngv yiem lungh ndiev nyei norm-norm nyaanh lamz benx Tin-Hungh nyei, aeqv, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Hnangv naaic mbuo mv zeiz benx butv zoih jiex fai? Zeiz aqv, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo oix njormh daaih hnangv, daaih hnangv nor, hnangv mbuo horpc aqv, gunv hnangv aqv, zeiz aqv. Sienx Tin-Hungh mienh nyei fu'jueiv benx butv zoih jiex nyei fu'jueiv yiem lungh ndiev. Weic zuqc mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo nyei Aa Die, mbuo nyei Die, gu'nguaaic tin-dorngh, nyungc-nyungc benx ninh nyei. Mbuo mingh taux tin-dorngh mingh njang jauv caaiv ga'ndiev ndau zungv longc jiem zeix daaih. Aengx yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc norm-norm nyaanh lamz nyaanh ndongc haaix camv ndongc haaix nyei hlo benx Tin-Hungh nyei nzengc. Hnangv naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, mbuo benx butv zoih jiex nyei mienh. Mv baac maaih ziex dauh mbuo, mbuo liemh mv bieqc hnyouv naaic, mbuo liemh mv sienx naaic. Aengx mbuo qaqv mingh zoux diuh nyungc daaih div bun mbuo nyei die hnyouv mun, bun mbuo tin-dorngh die hnyouv mun mbuo. Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 17 mingh taux, 6 zaang 17 mingh taux 16, 17 mingh taux 19 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih nyei mienh maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. 18 yiemc, oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. 19 yiemc, hnangv naaic zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv, weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou mbuox mbuo mi'aqv, mbuo oix zuqc hatc, mbuo yaac oix zuqc njaaux ganh dauh, mbuox ninh mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo duqv hoqc, mbuo duqv hiuv liuz, mbuo jiez gorn siou mbuo jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mv zeiz kungx weic norm baamh gen hnangv. Matv^taai Sou 6 zaang 19 mingh taux 21 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Za'gengh zien gau. Yiem naaiv zueiz jienv naaiv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo maaih zinh nyaanh camv nyei biauv, mbuo biopv jienv mbuo nyei ndo wuov nyei biauv-ndiev fai biauv-menc fai an haaix norm dorngx fai mbuo zueiz jienv naaiv ziangh hoc naaic, yie sienx gorngv mbuo jangx taux mbuo zinh nyaanh ziex nzunc. A'hmuangx yiem naaiv mv duqv nzuonx mingh mangc, haaix dauh zungv mingh wetv nyei nyaanh fai ni, yie maaih wuov ongx nyaanh wuov, yie caux wuov nyei jai fai wuov ndo wuov diuh ndiangx-gorn biopv ga'ndiev wuov fai wuov norm jung-njoh ga'hlen biopv jienv wuov, se daaih naaic kungx jangx naaic ongx nyaanh hnangv. Zueiz jienv naaiv se ninh naaiv maaih hnyouv jangx jienv wuov ongx nyaanh. Ging-Sou gorngv nyei waac zien gau, mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv yiem wuov. Bueix njormh yaac jangx jienv yiem wuov. Nyanc hnaangx zoux haaix nyungc yaac jangx jienv yiem wuov. Aeqv, mbuo siou jaax nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, janx-zaqc maiv haih nimc, maiv haih jiex nzingx, maiv haih jiex sioux, naaic gengh jienv jiex. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Meih mbuo daaih norm wuic naaiv, mv deix i buo hnoi naaiv, meih mbuo yietc zungv caux jienv yie siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Dongh wuov mbuo siev nyei buonc maaih deix mbuo zuqc njiec buonv camv gau, cingv cie zinh, ndau wuov cingv mienh tengx meih mbuo goux meih mbuo nyei liangx-ndeic. Yie hiuv nyei lorqc, maaih deix mbuo zuqc cingv mienh tengx mbuo goux mbuo liangx-ndeic, goux mbuo nyei saeng-kuv, liuc leiz biauv nyei gong wuov, haih bun mbuo haih duqv jiex naaiv wuic wuov. Mbuo mv ndortv buonv oc. Meih mbuo mv ndortv buonv. Mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv benx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Mv baac nzuonx mingh liuz, mbuo aengx zoux mingh wuov deix oc, yie mv hiuv aqv. Yie mv hiuv aqv. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux yietc yiemc se liuc leiz hmuangv doic la'nyauv nyei sic. Mbuo, yie dorh mbuo mangc i ziex kang nor cou-cou nyei mangc hnangv. Liuc leiz hmuangv doic nyei la'nyauv nyei sic yie bun deix za'eix mbuo dorh mingh longc. Maaih deix zungv maaih longx haic nyei za'eix tengx duqv mbuo. Longx haic, gunv longc jienv mingh, yie mv heuc mbuo zuqc guangc. Mv baac se gorngv mbuo longc nyei za'eix tengx mv duqv mbuo nor, mbuo aengx zipv siang-za'eix dorh mingh seix longc gaax. Liuc leiz la'nyauv nyei sic, da'yietv nyungc mbuo hoqc zoux se hoqc suonc hnyouv. Suonc hnyouv. Se gorngv maaih la'nyauv nyei sic benx cuotv, maaih dauh qiex jiez, liuz maaih dauh suonc hnyouv nyei fin-saeng nyei jauv ninh mv maaih dorngx mingh aqv. Maaih dauh qiex beqv butv jienv beuv beuv nyei cui jienv daaih aqv. Mv baac maaih dauh sienc njiec nor zungv mv maaih fin-saeng, mv maaih fin-saeng camv mingh. Hnangv naaic, yiem mbuo mbenc sic nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mbenc sic nyei mienh mv zeiz longc ga'qiex mbenc sic. Yie ganh yie duqv buangh jiex, yie duqv haiz jiex. Maaih jiv dorh mienh mbenc sic nyei ziangh hoc, se gorngv yie dorngc mi'aqv, yie maaih mienh muoz camv, yie maaih a'nziaauc doic camv, tengx jienv yie nzaeng, tengx jienv yie njutc njutc ka'kaatv nyei, meih muangx nor muangx, mv muangx nor daaih yie mbuo gaeng jienv meih dueic nyaah nauv nzengc mingh, mbuo zorqv meih liangx-ndeic buov guangc nzengc mingh. Mangc maah, ninh mv maaih muoz-doic nzaeng nor, dangh ninh daaih suei mi'aqv. Ninh daaih suei mi'aqv, ninh dongh hingh wuov dauh, yie dongh dorngc wuov dauh, mv baac yie maaih muoz-doic maaih a'nziaauc doic daaih tengx jienv yie nzaeng. Dangh ninh ndau wuov nzaeng mv hingh nor, ninh daaih nyormv aqv, ninh daaih suei aqv. Mbuo jomc nyei mienh mv maaih qaqv mau nyei mienh. Mau nyei mienh naaic mv jaax doz-leiz gengh mv baengh bun mbuo nor. Mbuo daaih duqv zipv nyei lorqc, maaih ziex dauh duqv zipv mv baengh leiz nyei. Hnangv naaic yietc nyungc longc suonc hnyouv. Longc suonc hnyouv se mv dungx longc ga'qiex. Mv dungx longc ga'qiex, maiv dungx huaang-zaang. Haaix nyungc benx cuotv mv dungx liemh zeih jienv naaic huaang-huaang zaang-zaang nyei, ndau wuov zoux haeqv mbuo ganh. Yietv maaih sic benx cuotv daaih, mienh tiux jienv daaih mbuox mbuo, fai ndau wuov nyei maaih mienh za'gengh huaang-huaang zaang-zaang gan daaih mbuox mbuo, mbuo yaac mv dungx haeqv mbuo ganh, maaih hnamv dangh. Mbuo huaang jienv gaanv jienv zoux nyei sic naaic, m'nqorngv-famv mv duqv qangx hnamv corng longx nyei za'eix. Hnangv naaic gaanv jienv zoux nyei, gaanv jienv dingc nyei jauv naaic maaih ziex nzunc longx nyei cong-mengh ninh mv duqv cuotv aqv. Mv dungx huaang-huaang zaang-zaang nyei mbenc. Longc qangx hnamv, gorngv za'gengh hnamv mv tong, longc qangx daux gaux, gueic jienv daux gaux, jouh Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo. Maiv dungx haeqv ganh, yaac mv dungx haeqv ganh dauh. Mienh muoz-doic haiz jiex yie gorngv jiex mv diuh gouv nyei, mv baac maaih deix benx siang. Maaih dauh lov nor, yiem, maaih i hmuangv nor yiem yie mbuo laangz Seattle benx Janx oc. Ninh caux ninh nyei auv, ninh mbuo yiem Seattle mv baac ninh nyei maa-diev yiem Hawaii, se yiem ganh norm, wuov ganh norm saengv go nyei, zengv go nyei. Ninh nyei sieqv, ninh nyei m'sieqv dorn mingh zoux gong niouv jienv cie, mingh gau buangh zuqc cie zong jaax. Buangh zuqc cie zong jaax seix nyei, ninh nyei m'sieqv dorn za'naaic oix zuqc mingh bueix ndie-sai biauv, mingh patv ndie-sai biauv mi'aqv. Liuz ninh ziouc heuc ndau wuov mborqv dinc mingh mbuox ninh maa-diev. Ninh mbuox ninh maa-diev gorngv, Meih nyei sieqv cie zong jaax daaih mv benx nor loh, dorh cuotv ndie-sai biauv mi'aqv. benx haaix loh. Ninh nyei maa-diev ziouc liemh zeih nzauh daaih, yie nyei nduqc dauh sieqv hnangv, cie zong jaax daaih mv benx haaix loh. Za'naaic haeqv ninh maa-diev nzauh daaih za'naaic mba'nziu, za'naaic liuz nyei wuov, liemh zeih mv tauv qiex, za'naaic benx qiex daic wuov ting mingh. Liuz aeqv, njang hnoi hnangv hnoi ninh nyei auv nzang fingv daaih. Mbuo maiv nauv, mv haih dorh nauv mv baac ninh muangv mingh hnangv. Hnangv nor mbuox ninh nyei auv. Ninh hnangv nor mbuox ninh nyei auv, gorngv, Meih mv daic, mv baac meih maa daic mi'aqv loh. Ninh gorngv nyei waac haeqv zuqc ninh nyei maa-diev. Za'naaic hnamv maiv tong daaih za'naaic daic mingh. Maaih deix mbuo gengh se gorngv maaih sic benx cuotv, manc-manc nyei mbuox. Maaih deix mienh buangh zuqc sic hniev gau, se gorngv meih mbuox ninh nyei biauv zong mienh ziangh hoc mv horpc mbuox daaih haih haeqv ninh mbuo nyei nor, meih zungv oix zuqc manc-manc dangh. Meih douc fienx nyei mienh, tong fienx nyei mienh oix zuqc manc-manc dangh. Lorz longx nyei qangx mbuox ninh mbuo. Dongh wuov ninh mbuo nzauh kouv jienv maaih baengc hniev nyei ziangh hoc wuov, meih aengx mingh bangc naaic mbuox seix nyei jauv benx cuotv nor, aav dangh nyei ninh za'gengh haih ndortv maengc nyei. Hnangv naaic, mbuo mbenc sic yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, mbenc sic yiem jiu-baang gu'nyuoz, oix zuqc hiuv duqv longc haaix nyungc za'eix haih tengx duqv mienh. Mbuo yaac jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv mv dungx dorh loz-yuih daaih gorngv benx jiex zorng, fai fiuv sic faix nyei jauv mbuo mv dungx mingh zorng daaih hlo gau mv fungc aqv. I hmuangv fai hmuangv doic fai fiuv nyei sic mbuo liuc leiz sung mingh mv dungx daaih nzaeng gau benx domh jaax domh sic, gengh nyaiv haic. Zaah lorz si gorn, da'nyeic norm za'eix se zaah lorz si gorn. Da'yietv se longc suonc hnyouv. Da'nyeic zaah lorz si gorn, maiv dungx lorz dorngx guaix. Se gorngv benx mbuo nyei buonc dorngc, nyiemc dorngc, mv baac gauh camv nor mbuo oix guaix, oix guaix. Guaix ninh, guaix wuov dauh, guaix wuov dauh, guaix wuov dauh, cingx daaih benx cuotv nyei jauv. Mv dungx guaix. Se gorngv mbuo jiez gorn guaix nor, wuov dauh yaac oix jaiv sin, wuov dauh yaac oix jaiv sin, meih yaac guaix, yie yaac guaix nor, m'kang sic ninh daaih maiv haih setv aqv. Mv dungx guaix. Zimh naaic taux benx cuotv daaih nyei sic hnangv haaix nor, mbuo manc-manc naaic duqv cuotv nyei. Wuov norm ziangh hoc nziex mbuo mv hiuv duqv ninh nyei gorn-baengx, mv baac longc ziangh hoc zimh naaic duqv cuotv nyei. Maaih deix nor mv kangv zimh loh, haiz njungh maengx hnangv, ga'naaiv dingc aqv. Yietc nyungc mbuo dorngc se, mbuo yietv maaih sic benx cuotv nor, mbuo haiz nduqc bung qiex hnangv, mbuo haiz nduqc maengx waac hnangv, mbuo za'naaic nanv jienv wuov longx loh. Dongh naaic aqv, zien aqv, daaih hnangv nor aqv. Maaih deix mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo mingh wuov naaiv mingh buangh zuqc nyei sic, mienh douc daaih gorngv meih nyei dorn aeqv, meih nyei sieqv aeqv, mingh hnangv nor zoux cuotv nyungc aeqv, aav dangh buatc mbuo nyei dorn mbuo sieqv mv naaic gorn mv naaic baengx nanv jienv dueiv loh. Maaih deix mienh zoux hoic mbuo, mbuo nyei auv mingh wuov naaiv, mv zeiz mbuo nyei auv hanc ganh dauh dorn, ganh dauh dorn mienh daaih hanc mbuo nyei auv, corngv mbuo nyei auv, cuoqv mbuo nyei auv. Liuz mbuo nyei auv oix zuqc zoux nyungc baav daaih ndau wuov nyei mbungh ninh ganh, dangv ninh ganh. Liuz wuov mienh buatc mienh zoux mienh mbuox, yie buatc mienh corngv meih auv, meih auv yaac za'gengh ninh mbuo corngv jaax, za'gengh ninh mbuo nietv jaax. Aav dangh nqox buatc nyei ziangh hoc hnangv nor, nyau jienv mba'biei ndaauv dueiv aqv. Gengh nyau jienv mba'biei ndaauv dueiv, dueiv gau, setv mueiz daaih zaah mingh zaah daaih, ninh auv liemh mv duqv zoux haaix nyungc. Ganh dauh daaih corngv ninh, daaih cuoqv ninh hnangv. Liuz ninh oix zuqc lorz jauv simv ninh ganh. Daan simv ninh ganh naaic hnangv aeqv, bun mienh buatc nyei, buatc daaih mv zien, buatc daaih mv doix-diuc, liuz mingh gaanv jienv mingh douc mbuox ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox zoux cuotv sic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zaah sic gorn. Se gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo tengx mienh mbenc sic, zaah longc noic nyei zaah sic gorn, mv dungx longc ga'qiex. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv haih baatc. Se gorngv oix baatc nor, horpc zuqc bun Tin-Hungh baatc mbuo. Se gorngv mbuo horpc mbuo ziux Tin-Hungh baatc nor, mbuo mouz dauh mienh naaiv jomc nzengc aqv. Mbuo maiv maaih haaix nyungc jaauv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh haih maaih hnyouv gaux jaauv Tin-Hungh. Aeqv, mbuo haaix dauh dorngc tengx wuov dauh mienh za'gengh zieqv duqv ninh dorngc, dorh ninh goiv hnyouv nyiemc zuiz guangc zuiz, liuz aengx ceix ninh. Jiu-baang mienh, dongh hiuv Ging-Sou nyei mienh, aengx njaaux ninh, aengx dorh ninh hlo, dorh ninh faaux, aengx ceix ninh jiex daaih benx kuv mienh. Mv zeiz baatc liuz fai, mv zeiz nduov hemx liuz fai, Gorngv liuz hnangv naaic aengx ndau wuov mangc ninh mv faaux mueic, zunc ninh guangc. Se gorngv hnangv nor zoux nor, Tin-Hungh zunc guangc nzunc mbuo yietc zungv naaic, mbuo mv haih faaux duqv jiex. Haaix dauh mv benx zunc guangc, zunc guangc, daix guangc, daix guangc, mv bun juangc laangz, mbuo baamh mienh naaiv mv maaih yietc dauh duqv cuotv fingx maengc. Mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh, dauh dauh mienh qiemx zuqc njoux en. Weic ziangh hoc hnangv nyei jauv. Da'faam, fungx la'nyauv nyei sic bun Ziouv tengx. Fungx la'nyauv nyei sic bun Ziouv tengx. Maaih deix mbuo gengh haih butv jaiv lorqc. Se gorngv mienh ba'laqc hnyouv ngaengc cung, mv kangv muangx mbuo, mv longc mbuo paaiv, mv longc mbuo njaaux, ninh ba'laqc hnyouv ngaengc haic nor, Ging-Sou nor gorngv, fungx ninh bun Saadaan. Mbuo jiu-baang mienh maaih sic oix zuqc tengx jienv liuc leiz, tengx jienv donv ninh, tengx jienv njaaux ninh. Mv baac gorngv ninh ndongc haaix yaac hnyouv ngaengc, mv bun jiu-baang mienh kuinx, mv bun fin-saeng kuinx, mv bun mienh dorh ninh nor, Ging-Sou gorngv fungx ninh bun Saadaan. Saadaan haih mietc ninh nyei sei, mv baac njoux ninh lingh wuonh duqv njoux yiem tin-dorngh. Ging-Sou gorngv nyei waac hniev nyei oc. Haaix dauh hnyouv ngaengc haic, maiv kangv bun Ging-Sou njaaux, maiv kangv bun mienh njaaux nor, heuc fungx bun Saadaan. Hnangv naaic, mbuo yaac mv oix fungx haaix dauh bun Saadaan. Mbuo yaac mv oix haaix dauh zuqc guangc deix jauv. Mv baac buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo longc hnyouv longc noic nyei kuinx ninh mbuo, longc hnyouv longc noic nyei njaaux ninh mbuo. Mbuo tengx duqv yietc dauh, ih hnoi wuov dauh mienh longx daaih, ninh aengx zoux zingh ginx aengx tengx duqv ziex dauh mienh. Da'feix, hnamv jangv taux longx nyei za'eix. Ziux yiem Ging-Sou aengx cuotv daaih. Hnamv jangv nyei, mv dungx ba'laqc hnamv duqv hepc haic. Buangh zuqc sic nyei ziangh hoc hnamv jangv deix. Hnangv mbuo dorh Ging-Sou daaih tengx mbuo ndorpc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih siang-cong-mengh beiv mangc taux jiex daaih nyei sic, daaih nyei yietc nyeic wuov, Ging-Sou hnangv haaix nor mbenc. Ko^lin^to Ging-Sou maaih ziex norm dorngx njaaux taux liuc leiz sic nyei jauv. Zimh lorz longx nyei za'eix. Se gorngv mbuo gengh mv hiuv nor, mingh zimh lorz longx nyei za'eix. Mv dungx yiem, mv dungx ndo wuov mingh lorz zaangc miev mienh tengx mbuo. Hnangv yie gorngv jiex daaih nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, maaih sic maaih nyungc nyauv nyei jauv, mbuo nyei muoz-doic ndongc haaix cien mv baac se gorngv ninh mbuo mv hiuv Ging-Sou nyei nor, meih mbuo mingh lorz ninh mbuo, ninh mbuo bun nyei za'eix naaic, ziex nzunc naaic za'gengh mv doix Ging-Sou yietc deix. Gorngv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox fai mv benx nor, mbuo mingh lorz ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv, naaiv ga'naaiv waaic, deic-bung dorn camv gau, meih fungc oix zuqc mingh guaax hnyouv ninh laeh. Meih naaic mienh ndo wuov ziangh duqv longx nyei, ganh mingh lorz duqv nyei. Fai deic-bung sieqv yaac maaih buangv nzengc, mv zeiz ninh mienh ganh nduqc dauh hnangv, mv benx zeiz baeqv guangc nor maah. Wuov deix nyaanh wuov mbuo mv gorngv fiqv lorqc. Mbuo mv sienx nyei mienh naaic, ninh haih dorh mbuo mingh mbuox bun mbuo nyei za'eix benx waac-juonc. Se gorngv mbuo ei naaic zoux guangc nor, guangc jauv maiv maaih benx lorqc. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc donv, oix zuqc tengx ndorpc njiec zuiz nyei mienh, tengx ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc, kuinx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, aengx dorh ninh mbuo nzuonx daaih. Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo, bun qangx mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz. Da'hmz, hnamv longx, hnamv longx taux dingc daaih nyei za'eix. Maaih deix mbuo dingc daaih nyei za'eix naaic, ninh haih kang sic naaic, ninh haih ceix jiez fai ninh haih caeqv mbuo njiec. Maaih deix mbuo hnamv daaih nyei za'eix hnangv jaax longx haic nor, mv baac se gorngv ndo wuov nyei, mbuo longc daaih ninh maiv tengx mbuo nor, maaih deix longx nyei za'eix mv baac ninh haih zoux waaic mbuo nyei oc. Longx nyei za'eix mbuo longc ziangh hoc mv horpc ninh haih waaic mbuo nyei. Mbuo hnamv cuotv daaih nyei za'eix wuov, mbuo zuqc corng mangc gaax, mbuo longc duqv nyei fai? Gorngv longc mv duqv nor aengx zuov daaih. Mbuo zuqc corng mv deix, maaih deix mbuo ganh mv haih hnamv, mbuo mbuox jiu-baang mienh tengx jienv mbuo daux gaux, tengx jienv mbuo hnamv. Da'luoqc nyungc, dingc yietc nyungc za'eix liuz ei jienv wuov zoux. Se gorngv jiu-baang mienh dingc nyei za'eix daaih oix liuc leiz mv kang sic, mv gunv laangz zaangc mienh oix guaix meih, laangz zaangc mienh oix gorngv meih, meih nyei cien-ceqv muoz-doic oix daanh meih, mv baac benx longx nyei za'eix dingc daaih ei jienv wuov zoux aqv. Maiv zuqc nzauh heix taux Ninh mbuo ga'hlen nyei mienh, laangz zaangc nyei mienh hnangv haaix nor gorngv hnangv nor guaix meih. Zoux longx nyei jauv naaiv ndongc haaix zungv maaih mienh daanh. Yie mbuo daaih koi wuic naaiv, mv zeiz dauh dauh buatc longx. Maaih deix yaac ninh mbuo nyei mv buatc caux. Mv baac yie mbuo buatc mbuo zoux nyei gong duqv mienh nyei ziangh maengc goiv yienc, duqv mienh daaih lorz Tin-Hungh, duqv mienh ninh mbuo nyei jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh naaiv, yie mbuo buatc jienv nyei gong. Yie mbuo mv gunv maaih deix daanh yie mbuo, maaih deix ninh mbuo nyei ei oix gorngv waac congx yie mbuo, mv baac yie mbuo mbuox yie mbuo nyei gong-mienh, mbuo zoux kuv sic naaiv, mbuo daaih benx jienv hnyouv zipv mienh gorngv mbuo, mienh daanh mbuo nyei. Mbuo laaic yie mbuo zoux gong naaiv, yie mbuo mv zuqc nyiex ganh nyungc waac, yie mbuo zuqc nyiex camv gau. Mv baac mbuo zoux longx nyei jauv zuqc mienh daanh naaic zic nyei, yie funx zic nyei. Mbuo zoux longx nyei jauv zuqc mienh daanh naaic zic nyei, benx haaix nyungc? Da'cietv nyungc, zaah taux setv mueiz nyei jauv hnangv deix nor, mbuo hnamv taux se gorngv mbuo tengx ninh mbuo dingc naaiv kang jauv setv mueiz daaih naaic hnangv haaix nor, haih tengx duqv ninh mbuo nyei fai? Haih hoic ninh mbuo fai? Mbuo haih tengx zaangv duqv mbuo mienh nyei mengh dauh, tengx wuov buonc mienh, tengx wuov deix mienh buang hmien liuz aeqv, jiu-baang oix zuqc ndortv hmien fai? Mbuo mbenc mv kang sic daaih tengx duqv naaiv deix mienh a'hneiv, mv baac Tin-Hungh nyei zien leiz zaangv jienv nyei fai? Zien leiz bungx ndortv mi'aqv. Se gorngv zien leiz bungx ndortv, Ging-Sou nyei leiz mv duqv daaih longc nor, maiv haih longc. Maiv gunv ndongc haaix longx nyei za'eix maiv haih longc. Weic haaix diuc maiv haih longc? Mbuo zoux bun mienh a'hneiv, mbuo dorngc Tin-Hungh mingh nor, da'nyeic hnoi wuov dauh mienh ninh daic mingh baaix mi'aqv, biouv jienv ziangx mi'aqv, mv baac Tin-Hungh mbuo oix zuqc mingh buangh ninh. Tin-Hungh mbuo oix zuqc mingh buangh ninh. Hnangv naaic mbuo gamh nziex Tin-Hungh gauh longx mbuo gamh nziex seix zaangc nyei jauv fai gamh nziex baamh mienh. Se setv mueiz daaih dorh mbuo mangc deix fangx, gorngv taux wuonv nyei gorn-ndoqv. Ih zanc mv deix ndiangx naaiv, mienh muoz-doic, mv deix ndiangx naaiv mangc gaax yietc diuh yietc diuh naaic ziangh duqv ndo wuov nyei hlang, ziangh duqv ndaauv gau, za'gengh ndaauv gengh hlang haic. 70 lengh ndo wuov nyei zaux yaac ziangh duqv lauh gau. Se gorngv douz ziec naaic, douz yaac aqc duqv ziec mv taux gu'nyuoz fim. Weic zuqc ga'nyiec ninh nyei ndiangx-ndopv naaic hoz gau, jiex yiemc jiex yiemc jiex yiemc nyei. Douz ziec naaic ziec ga'nyiec wuov deix ndo wuov nyei, ninh nyei ndiangx-ndopv hnangv, aqc duqv ziec mv taux gu'nyuoz fim. Liuz njaaux hlo ndongc haaix hlo buonc yaac gengh maiv haih mbaang, gengh aqc duqv mbaang, cuotv liuz ndau mbaang. Naaiv nyungc nyei ndiangx, Meiv Guoqv nyei waac ndo wuov heuc ndo wuov nyei ndiangx-siqv. Mbuo mangc za'gengh diuh diuh nyei faaux gu'nguaaic ziangh duqv hlang gau, gengh ziangh duqv gox gau mv fungc aqv. Gengh hlo haic. Hlo gau ninh mbuo siangx ndo wuov nyei wetv jauv daaih, zoux jauv bun cie jiex duqv. Mbuo mangc naaiv, cie haih jiex duqv nyei, mv baac ndiangx maiv daic oc. Ndiangx maiv daic, ninh mbuo haih ndo wuov gueix gongx kuotv daaih bun cie jiex, cie, lomh naaiv nyei cie naaic jiex duqv. Mv baac ndiangx nyei corc zeiz wuonv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc nzungh, ninh nyei nzungh njiec duqv ndo. Da'yietv, ninh nyei nzungh njiec ndo. Yiem mbuo mangc taux mv deix ndiangx mangc zeiv. Da'nyeic, nzungh njiec mingh naaic mv zeiz yietc diuh yietc zungh ndiangx nyei nzungh njiec mingh aqv, mangc jienv wuov diuh ndiangx nyei nzungh ziangh hnangv, mv zeiz. Njiec mingh ga'ndiev nzungh naaic, meih nzenc yie, yie nzenc meih, meih kaux yie, yie kaux meih. Haaix diuh ndiangx hlo sortv duqv wuom camv, dorh daaih aengx bun nqoi, yietc zungv yiem naaic nyei ndiangx domh nzoih duqv wuom, domh nzoih duqv qaqv. Ga'ndiev nyei nzungh naaic meih yaac mv nqemh yie, yie yaac mv nqemh meih. Meih borqv yie, yie borqv meih, meih nangx yie, yie nangx meih. Meih bangc yie caengx, yie bangc meih caengx, laanh caengx laanh. Mv deix ndiangx naaiv za'gengh ziangh duqv yiem seix zaangc lauh jiex, za'gengh wuonv jiex. Wuonv weic ninh mbuo nyei nzungh njiec duqv ndo, njiec mingh yaac mv zeiz meih ganh ziangh meih nyei hnangv, meih bangc yie, yie bangc meih. Jiu-baang mienh hmuangv doic gu'nyuoz mbuo zuqc hnamv deix ndiangx nor. Mbuo nyei nzungh oix zuqc njiec ndo nyei. Yiem Ging-Sou njiec mingh, meih nzenc yie, yie nzenc meih, meih bangc yie, yie bangc meih, meih kaux yie, yie kaux meih. Mv dungx nqemh doic, Haaix dauh lorz duqv haaix nyungc longx, taan bun nqoi lomh nzoih juangc jienv hiuv, juangc jienv duqv zipv. Pou-tong mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, haaix dauh mingh lorz duqv haaix nyungc longx, buatc haaix zungh ndiangx, haaix norm zorng, haaix norm mbong, yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung mienh jaiv jou henv haic. Mingh buatc gorngv ndau wuov maaih haaix nyungc ndiangx, maaih haaix nyungc ndau wuov jou yiem haaix nor, biux jienv nor daaih mv bun haaix dauh loh. Yie hnangv doic hiuv hnangv loh. Weic zuqc dinh hnoi mbuo daaih oix foux, mbuo ganh oix ceix, mbuo ganh mv bun ganh dauh hiuv. Mienh naaic yaac mv mbuox loh. Buatc lorqc, yie mbuo hnoi ziangh hnoi mingh sang yietc nyungc hnyouv yaac mv buatc. Zien-zien buatc jiex zungh nyei, daaih bingx jienv mbuox. Setv mueiz daaih yie dorh mbuo mangc taux naaiv norm mouc zeiv, mbuo ziangx norm haaix dauh. Naaiv norm mouc zeiv, jiez gorn wuov mbuo duqv mangc taux gorngv hmuangv doic maaih wuov nyei gorn-ndoqv, se oix zuqc da'yietv, die maa fu'jueiv yietc zungv ndoqv m'nqorngv bun Tin-Hungh gunv, bun Tin-Hungh dorh. Liuz dauh dauh, die yaac zuqc zoux die nyei gong, maa yaac zoux maa nyei gong, fu'jueiv yaac zoux fu'jueiv nyei gong. Maiv maaih haaix dauh jiex ndaangc haaix dauh. Mv zeiz die gauh hlang maa, mv zeiz maa gauh aiv die, fai mv zeiz fu'jueiv gauh aiv domh mienh diex maac. Tin-Hungh funx mbuo fih ndongc nzengc. Tin-Hungh mv funx gorngv domh mienh gauh jaaix fu'jueiv. Mv funx gorngv m'jangc dorn gauh maaih jaax-zinh m'sieqv dorn. Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo yuonh fih ndongc. Mbuo daaih hoqc nyei jauv nzuonx mingh jangx jienv norm mouc zeiv, dongh wuov mbuo nyei ziangh maengc jiex daaih wuov, mbuo dapv haaix nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc camv jiex ndaangc. Kuv fienx maiv haih njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou nyei gorn-ndoqv maiv dorngx zotv aqv, weic zuqc mbuo dapv haaix nyungc camv jiex ndaangc. Liuz mbuo longc nyei mouc zeiv daaih mv zeiz ceix mbuo nyei hmuangv doic faaux, mv baac caeqv mbuo nyei hmuangv doic, ceux lunc mbuo nyei hmuangv doic daaih duqv mbu'ziex hnyangx wuov. Ih zanc mbuo duqv hoqc hiuv. Oix maaih longx nyei jauv jiez gorn yiem meih ganh. Mbuo mouz dauh mienh yiem jienv naaiv, oix maaih longx nyei jauv, oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Ganh dauh maiv haih mingh ceix bun mbuo. Ganh dauh oix ceix yaac ceix weic ninh mbuo ganh hnangv. Dongh mbuo mv deix naaiv, nzuonx mingh mbuo oix mbuo nyei hmuangv doic nyei gorn-ndoqv ndongc haaix wuonv, mbuo ganh ceix. Mbuo oix mbuo nyei biauv ndongc haaix nzengc, mbuo ganh fioux, mbuo ganh goux. Yie sienx gorngv yiem naaiv nyei mienh maaih ziex dauh yaac benx fin-saeng, meih mbuo duqv hoqc kauv hoqc ziex nyungc longx gau. Yie mbuo daaih taan nyei yaac maiv maaih haaix nyungc ganh leiz, yietc zungv yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Dongh benx longx nyei cong-mengh, tov mbuo zipv nzuonx mingh longc. Dongh haaix nyungc zien nyei jaaix nyei Ging-Sou gorngv, horpc zuqc taaih nyei, dorh daaih longc. Mv baac mv horpc zuqc taaih nyei, mv zien nyei, mv maaih yietc nyeic nyei, mbuo oix zuqc siev duqv guangc nqoi. Maaih mienh siev mv duqv. Maaih mienh siev maiv duqv guangc. Maaih deix mbuo caux zuiz zoux doic lauh haic aqv. Za'naaic hnamv zuiz mi'aqv. Za'naaic bun zuiz gunv jienv mbuo, bun zuiz ndoh jienv mbuo. Za'naaic maiv haih duqv bungx nqoi. Yiem norm wuic mbuo duqv hoqc camv nyungc. Maaih ziex dauh fin-saeng caux jienv mbuo zuotc, caux jienv mbuo njaaux. Liuz mbuo hoqc nyei jauv yaac nzengc mbuo naaiv. A'hitv hmuangx tov bun mienh muoz mv dungx piatv yietc dauh. Mbuo daaih bieqc daaih doix ziangh hoc, ih muonz mbuo maaih gong-bou camv nyei. Ih muonz mbuo oix lengc jeiv nyei mangc Singx Lingh, bangc Singx Lingh, maaih buonc zoux zorng-zengx gorngv Singx Lingh oix zoux gong, oix zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv norm wuic ih muonz. Mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux, mv bun mbuo nyei win-wangv daaih laanh Tin-Hungh nyei gong ih muonz. Yie sienx gorngv ih muonz maaih mienh nyei ziangh maengc haih duqv goiv yienc daaih. Yie sienx gorngv maaih mienh dongh wuov maiv hiuv duqv zien leiz, ih muonz haih duqv zoix yungz jiex daaih. Yie sienx gorngv ih muonz maaih deix dongh wuov zuqc apv eix gunv jienv, zuqc waaic nyei jauv gunv jienv, ih muonz oix haih duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo bungx nqoi dorngx longx daaih. Ih muonz mbuo mbenc jienv hnyouv zipv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv norm wuic. Ih zanc mbuo hoqc nyei jauv jiex naaiv liuz mbuo juix ziangh hoc bun ninh mbuo dorh wuic nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv cuotv mingh liuz mbuo aengx nyei haaix. Laengz zingh wuov Tin-Hungh yaac laengz zingh yietc sin fin-saeng oc. Dongh wuov dauh hnoi ninh gorngv, ninh mv qiemx zuqc hnyouv mbaix buoz bun ninh, mv baac mbuo mbaix buoz ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh weic ninh dorh kuv fienx daaih taan mbuo. Mbuo lomh nzoih mbaix buoz ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ninh dorh mbuo mangc taux biei nyungc. Mbuo daaih hiuv duqv fai, haih gorngv duqv nzengc fai? Biei nyungc ninh njaaux biei nyungc, siepv-siepv nyei. Dongh jienv mbuo nyei sou oc. Duqv yietc koi oc, nzung, siepv-siepv nyei, dauh sung buoz faaux jouh deix. Biei nyungc njaaux, doic. Mbuo faaux daaih zorqv zingh nyeic, mbaix buoz bun daaih ninh oc. Zingh nyeic camv haic, bun. Ok, hnangv nor oc, bun mbuo wuov mbenc mbuo nyei hnyouv oc, wuov mbuo mingh juangc jienv oc, juangc jienv caux ninh mbuo, dongh wuov jiex wuom nyei leiz. Mbuo jiex wuom nyei leiz nyei mienh yiem naaiv nyei fai? Yiem nyei. Janx gorngv heuc mbuo zuqv houx naaiv. Oix zuqc zuqv houx naaiv wuov oc. Mbuo gorngv heuc mv dungx zuqv ndau wuov houx ndaauv fai lui ndaauv, zuqc zuqv lui naaiv caux houx naaiv. Ninh houx naaiv yaac mv zeiz njimv mv nyungc oc. Weic zuqc ninh mbuo nyei wuom nyei leiz mbuo gorngv hnangv nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei wuom naaic, mv bun mbuo zuqv houx njimv fai houx ndaauv njiec, zuqv houx nqanx oc. M'sieqv dorn yaac zuqv houx nqanx, m'jangc dorn yaac zuqv houx nqanx. Liuz zuqv lungh mueiz nanv, lungh mueiz nqanx. Ok, liuz m'jangc dorn gorngv mbuo maaih six pack nor, gunv jai daaih lui nyei, biux zoux. Daaih gorngv jienv mbuo zuqv lungh mueiz nanv oc, hnangv naaiv nor zuqv เสื้อยืด liuz nyei. Mv baac lengc jeiv sieqv dorn nor mbuo zuqv dongh wuov, mv dungx zuqv leiz-baeqc. Liuz wuov zuqv ninh lui maaih setv liuz nyei, lui leiz-baeqc naaic, liuz wuom cuotv liuz gaengh hiuv lorqc. Gaengh yiem wuov horngh gaengh mbuo mingh nqox mbuo mangc duqv. Mv baac se zuqv horpc deix oc, zuqv horpc deix, se janx nyei maaih jienv leiz nyei nor, mbuo ei jienv naaic mingh oc. Nor se bun dongh jiex wuom wuov deix wuov oc. Nduoh, nduoh fai 10 norm? 10 norm oc. Nduoh, 10 dauh, 10 dauh, 10 dauh. Gorngv hitv dangh kuv biaa buonc. Hitv daaih baeng zaqc, baeng zaqc zueiz gorngv tov duqv jiex. Hnangv nor. Hnangv nor. Hnangv naaiv nor wuov, mbuo laengz nyei dongh mingh nzaanx naaiv bun biaa buonc mbuo mingh hnangv oc, se dangh mbuo mingh nzaanx nzengc nor. Hnangv naaiv nor wuov, mbuo jiex wuom wuov deix mbuo duqv mbenc houx nangv, houx nangv daaih fai? Jiex wuom wuov deix cun mbuo, mbuo yie haaix lorqc mangc mv buatc. Ok, mbuo duqv mbenc houx nangv nyei fai? Mv gaengh, mv gaengh oc. Hnangv naaiv nor ninh mbuo zuqc longc biaa buonc tiux mingh dorngx zorqv. Hnangv naaic bun ninh mbuo break nangh fai? Ok, ndoih mangc gaax break, break wuov break jangx fai? Hopv duqv nyanc duqv hnangv. Ok, hnangv naaic nor bun mbuo break 10 buonc liuz, yietc zungv mingh huaav wuov สระว่ายน้ำ oc. Liuz mbuo zuqc jiex wuom wuov deix nor, jiex wuom wuov deix nor mingh, gaengh tiux nzuonx mbuo qongx mingh yietc nangh lui-houx oc. Hnangv naaic nor. Ok, jangx jienv oc, 10 buonc mbuo jiex huaav oc, janx-baeng daaih zunc mbuo.